Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia i lenei taeao fou, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le kelope o lo o maimoa mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa, le taeao matagofie o le Aso Tofi, le Aso Tofi o Iuni aso 9 2022, ua faaopoopo e le Atua i le soifua o le mamalu o le atunuu i le suisuga o auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Le agaga faaaloalo e faatalofa atu ai i le susuga i le faafeagaiga a le Maota Samoa, viiga o le Atua, lau susuga Maiava Esau ma le faletua ia Upulasi Mauala, lau susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Falevai ma le faletua ia Vae, Pastor Soliga Solofa ma le faletua ia Faavae, Susuga i le Faafeagaiga ia Tele ma le faletua ia Matauaina Talosaga, Susuga i le Faafeagaiga ia Reverend Faaumoumo Poleka ma le faletua ia Natia, le paia o aiga ma tama o tama foi ma aiga, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, aemaise le tapuaiga a si o tatou motu mai Sasae ia Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatu, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi, ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Agaga faaaloalo e faatalofa foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o si o tatou Malo faapelepele o Samoa i lenei taeao fou. Le Afioga ia Tuimalealiifano Soalauvi le Lua ma le Masiofo, faapea foi le maleifua mai o le Afioga i le Taitai Sili, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Naioti Aiono, Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise foi le Vaega Faaupufai a le HRPP, Tupu ma Tamalii, malo soifua manuia. Maleifua mai lau Afioga i le Polofesa Dr. Afualo Luagalau Woods Salele i lenei taeao fou ma le faletua, aemaise foi le maualuga o le Vaega Faaupufai a le Tautua, ia, tupu ma tamalii oe o lo o lagolagoina lea Vaega Faaupufai. Malo soifua manuia. Aemaise foi le tapuaiga a le aosinasina a si o tatou atunuu i nai tama ma tina matutua, maleifua mai i lenei taeao malulu i Neisini, ia talitonu foi o lo o faapena Niu Sila ma nisi tafa o le lalolagi. Malo le onosai i le soifua matua o lo o i ai outou, le Afioga i le Usoalii, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, faapea foi le fetalaiga ia Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta, Sailivao ma le faletua ia Peresetene, Tina Matua ia Ailini Tipa Ropeti, Viliamu Siliva ma le faletua ia Suega, Miti Edwards, Tina Matua ia Aolele Matapula, Trish Lemusu Muaulu Lelei Leota ma le aiga, Tama Matua ia Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, malo soifua manuia Telesia Sekolatika, faapea foi Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi, faletua ia Sovale ma le nofo a alo, Papaliitele Muagututia Punaolo Tago, Siliua Vaasila, pea foi le tama matua ia Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Lepa Pao Lepa ma le faletua ia Viena, Farani Swan ma le faletua ia Feao Taito Swan, Tina, tina ia Sofia, pea foi tama matua ia Manualii Aso Fa, Tauvo Rivo, Pitone, Tauvo Esekia, ia Tate Timoki Siota Mafuta mai Apia i Papaloloa i Vailima, Talega ia Mati Malagaoma, Siata Gaia, faapea foi Lori, Pina Tauiliili Sio, Tausini ma le faletua ia Upu, Tina Matua ia Faamaluaii, Maria Akiau, good morning. Pea foi Vaitovi Filemoni, Motu Elia, Fatialofa Povi Fatialofa ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, Aso Lupe Pesamino, Susuga ia Vui Niko Lauofo ma le faletua, Fafagu Alamisa, Paula Bank, Solomona Solomona, Faiupu Tuilaepa, Pule le Lofi, malo lava le soifua manuia i lau Susuga Felise Tautolo ma le faletua ma le nofo a alo, lau Afioga Laufili Arona Faigafa ma le faletua ma le nofo a alo, manuia galuega o lenei taeao, faamanuia foi le Atua i le pisinisi, Olomanu Usini ma le faletua, faapea foi Malama Leatigaga Mateai Pualau Faavela, Malo lagi a yang lo au, pe Futi Ioane Mikaele, Palepa Mulipola Sieni Seloa Tiese, pea foi le afioga ia Tupuola Papa o Alii Paulo Ioane Faatili Matulino Siamoa, le uso ia Mua Fiti Ufiufi Finau, Biuiva Mafa Slade, Rebecca Selave Taituuga ma le ma Maria S. Julia Moli, malo soifua manuia. Lau Afioga Manusina Bert Joseph, ia faapea foi ia le tou group o Hamo, Tama Hamo, ia malo lava le onosai, faamanuia tele le Atua, tou aumau ai i nā atunuu ia ona o le puipuiga o le saogalemu. Faapea foi RJS, Tapusoa Tauese, ia ma le uso ia Loretta Tuigamala ma le aiga manuia lenei taeao, ia foi lou mafuta mai, aemaise foi nisi o le malu o le atunuu e o lo o mafuta mai i le tatou malu taeao. Ia, malo soifua manuia lenei taeao fou, ia maua pea le loto fiafia, ia ma foliga fiafia, ia mai le Atua, ia mataulia foi le fai mai le tala a le Tusi Paia, fai e te fiafia, ia ona su ai lea o ivi o lou tino ma e maua pea le malosi faafouina i lea taeao ma lea taeao ma lea taeao. Ia ae afai e te mata faanoanoa, mata faasiasia, ia ma e tumu lou loto i le eleelea ma le palapala, ita fua i le isi uso a tagata, ia ona vave ai lea ona te i tapilielu ua e tu atu, ona o le oono i nā mea faapena, ma e saga ola i lenā olaga o le gaogaosa ma le maguleaga. A o le pese lea, ia, e aveese ai mea faaletonu ma le gaogaosa, tatou taulai o tatou finagalo i le Atua, o Ia o le Atua soifua e faamanuia ia te oe ma lau fanau ma lou aiga e lelei ai lenei aso atoa. Toe 7 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Viiga o le Atua Soifua pei ona outou faafofoga mai ai, lagiina le aufaipese Katoliko mai Siumu i Safata pei ona outou faafofoga mai ai. Agaga faaaloalo e faatalofa foi i le matou au tusitusi i luga o api o foliga o Kasukouala popo sole fai le malulu o le mea ae malo le soifua manuia Eseta Laulu, faafetai le faatalofa faaaloalo mai. Faapea foi Kava Lopetaia Lupe, faafetai lava le faatalofa faaaloalo mai. Asiata Ka Tuimauga, ia viia le Atua, faafetai i lenei taeao. Faapea foi Veta Arona, faatalofa atu i le agaga faaaloalo tele i lau Afioga Toleafoa le Tapaau Faasisina, pea le tausala ia Iliganoa LNU Savainaea, pea foi le tatou inisinia ia Michael Toleafoa, pea le ataata Noa Tesa, talofa, talofa lava and good morning. Ia, faafetai tele Veta, faamanuia le Atua i lenei foi taeao. Pea foi ia Moana Nuu, ia, viia le Atua, faamanuia le Atua i galuega fai o lenei aso. Sofia, Sofeni, faafetai le faatalofa faaaloalo mai. Pea foi le afioga i le faletua ia Pulasi Mauala, taeao manuia, maleifua mai Samoa ma Ausetalia, afioga Toleafoa ma le tausala ia ANU, faatalofa i le afioga ia Atanoa ma Mike, faapea le tatou paaga masani, ia faafetai i lau afioga i le faletua. Faapea foi ia Kuiniva, faafetai lava Kuiniva, faatalofa faaaloalo mai Melepone, ia manuia lou aso, Lofi tulouga, faatalofa atu, faapea le Ainuu faapea le afioga i Toleafoa, aemaise Mike le tatou inisinia, faapea foi le pule o le Koufamo mai Samoa, le afioga i le Ataata Noa, aemaise le mamalu o le polokalame. Malo le faamalosi mo lenei taeao, manuia le alo atu mo ni mataupu matagofie e momoli i le tatou momoli i le tatou au faalogologo ae faapea le a le au tusitusi manuia le polokalame. Faafetai tele Lofi tulouna le faatalofa faaaloalo mai. Sao Samoa, talofa lava ma o viiga, afioga Toleafoa aemaise tausala o le Maota, afioga Ainuu aemaise le susuga ia Mike, talofa Blue Family. Ia, faamanuia foi le Atua sa Samoa, ia faapea foi Blue Heart, ia manuia lenei aso. Asiata Tuimauga, soifua manuia le lua sa seelua i lenei taeao matagofie i le alofa o le Atua, manuia le polokalame. Manuia le polokalame mai Aukilani nei. Faatalofa atu, faafetai lava Asiata, manuia foi le Atua, faafetai le mafuta mamao mai. Paulo Ioane, soifua manuia le Maota o Viiga o le Atua, manuia le faasoa i lenei taeao matagofie o le Atua. Faafetai S. Misipati Ito, faafetai le faatalofa faaaloalo mai, faapea foi Sarai Fili, faafetai le faatalofa mai. Manuia le Atua, Maumau Salafa, ia manuia foi le aso. Selesa Iefata, faatalofa atu i le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua i lenei taeao fou, taeao malulu, ae viia le Alii i lana puipuiga ia oulua, i o oulua soifua Ainuu ma Toleafoa, ma le atalii ia Mike faapea le mamalu o le au faafogafoga i so o se itu o le lalolagi. Talofa, talofa lava, faamanuia le Atua i le polokalame, ia manuia foi lou aso, Selesa, faafetai tele. Sianava Tevita Kioa Sianava, faafetai le faatalofa faaaloalo mai. Timu Auvaa Tito, talofa and good morning, beautiful Tausala, Toleafoa and Michael, Toleafoa Oso, Ataata Noa, faamanuia tele le Atua i le polokalame i lenei taeao, faafetai tele lava. Timu, manuia foi lou aso. Paul S. Teofilo, faafetai le faatalofa faaaloalo mai. Ia ma lau best lea o Joshua Leau, faafetai. Faafetai le faatalofa ma faafeiloai faaaloalo mai. Mavaega Hunt, ia manuia lou aso, faafetai. Felise Ioane, faatalofa atu i lenei taeao fou. Susuga Ainuu, lau Afioga Toleafoa, le Tapaau Faasisina, sinia o le polokalame ia Mike, Faamanuia le Atua i le polokalame i lenei taeao fou. Ia manuia foi lou aso. Felice Ioane, faafetai. Pea foi faataape o le filemu faamaopoopo, ia le iloa foi po o mafuta mai i totonu o falefaigaluega. Ia manuia lenei aso faataape o le filemu. Pea foi ia Nati L. Howard, good morning Tausala i le lua vaa seelua. Afioga Toleafoa, malo lava le alausu, malo le onosai i tou afioga, manuia lenei aso. Ia faafetai Nati mafuta mai Samoa. Tai foi lea ua ou faalogologo atu i le ataatanoa o le Tigisa, ia o faalauiloa mai le tatou pisinisi, tatou kamupani Samoa. Ia manuia lenei aso, manuia le pisinisi. Pea foi ia le apaga Lautolo, faatalofa atu i le Afioga Toleafoa ma le tausala o le Maota Samoa, viiga o le Atua faapea foi ataatanoa ma Mike, God bless, manuia le polokalame matagofie mai Melepone i Ausetalia. Ia manuia foi lou aso le apaga. Faafetai tele le faatalofa mai. Paovale Lafi, Leleiga Tagaloa, faafetai tele le faatalofa faaaloalo mai faapea foi Queen. Queenie, malo soifua manuia Queenie, faafetai lava le mafuta mamao mai o i Amerika, talofa e ia Queenie. Ia, Toleafoa, o le matou au tusitusi na i luga o api o foliga lea ua mafai ona faatalofa mai lenei taeao. A o le agaga faaaloalo e le tuua le faatalofa i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, ia a o le tama faasausau a le itumalo, lau Afioga o le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, ia a o le faauluuluga o le aiga malosi, ia se i vaeane foi le fetalaiga i le laulu o le taulauniu, ia a o le fetalaiga foi a Tupailoa. Malo soifua manuia i lenei taeao, se ua malulu le taeao Toleafoa. I, malo foi le soifua ma le lagi e mama. E nu'u lenei taeao matagofie lea ua e faatalofa foi i tama ma tina matua, lau ao sinasina o si o tatou atunuu i so o se mea o maua mai ai le tatou mafutaga i lenei taeao. Ia a o lea foi ua e faatalofa foi i tupu ma ee o le atunuu, afioga i le Ao Mamalu o le tatou Malo, ia faapea foi tulaga masani faalupelupeina i niusiga o le atunuu o lo o faapena ona maua le tatou mafutaga i so o se vaipanoa lava. Faafetai foi mo le faatalofa mai, lea ua e faatalofa mai foi i le agaga faaaloalo ai nuu lenei taeao. Ia, fiafia lava Toleafoa e faamanatu le fou o le Atua mo tatou, tatou fou foi lenei aso, faafouina lenei aso. Manaia ia o saunoaga lea na e saunoa ai nei ia Ainuu Finale. Ia, e pei e ogatusa ma fina e aua ne i goto le la aua e ita pea. A, lona uiga pe foliga mai a uma lava lea aso, ia ua uma foi galuega i lena aso. A, lea foi ua tatou omai i le aso fou. E a faapea la ua uma le aso ae tuputupu ai pea ia oe le ita, lona uiga e te tofa i le po, ia ae o lo o tupu i totonu le, a, e te malama ifo le taeao, ia ua leai se avanoa mo le alii, a, ua matuai ola le ita ia te oe. Lona uiga e ese le moni o Afioga Paia a le Atua, aua ne i tupu le ita ia te oe, ae te le i tofa, a, lona uiga a uma loa le aso, ia ua uma foi. Afai foi ua e faiaina foi na le, a, ia onosai, o toe fanau mai foi le aso fou o le Atua. Faiaina faatamalii. Faiaina faatamalii. Leaga e faaleaga lau mafaufau lelei lea tau faamatala atu i toeaiina ma loomatuua ae ese lou seu tele. Ia, matalia la, a, ae ona na e ala mai le taeao, a, o lea ua avanoa lelei le avanoa lelei na mo oe, a, e toe tuu ai foi le Afioga Paia a le Atua ma mafaufauga o le Atua ma galuega lelei mo oe. Ae a faapea la e te le usitai i le Afioga Paia i le Atua aua o le faavae lea o tatou, tatou, o mea uma ia e tutupu i le faavae o Samoa, o lea e i totonu o le tusi lea, le Afioga Paia a le Atua. Lona uiga afai e te le usitai i le faavae, ae moe pe te tofa, ia, ona e ala mai la ia lea ae le o aveesea le ita ma oe. O le mea la e tupu, ua ola, a, ua ola le taeao. I lona uiga la, e i ai le ita foi e ke ala mai le taeao ua malepe atoa lou tagata. Vaega le faafofoga a le atunuu. Ia, good morning, malo le soifua, malo foi le alafai mai faanogamālū o le taeao manuia a le Atua i lenei taeao. Ia, faafetai Toleafoa. Ia, talu ai lea ua mafuta mai Trish le le musu maulu lelei, faafetai le faatalofa mai te oe le uso. Pea foi Vanu Sifa, ia faafetai Sini Seloti Ese, ia malo soifua manuia faapea foi ia Seumalo Fereti Fuga, Faatalofa atu i le Suafa manumalo o Iesu Keriso, lenei taeao fou, ia viia le Atua, ia faamanuia foi le polokalame ma matagofie, ia aemaise le lua afioga Toleafoa, ma manuia, manuia foi le upu e ala mai i le tatou faifeau ia Toleafoa. Lena e misi le faataitai. Ia, Toleafoa, ia, manuia foi le upu e ala mai i le tatou faifeau ia Toleafoa. Viia le Atua, mea uma, alofa tele atu, God bless. Ia, manuia foi lenei aso seumalo. Ia, ae ua ou manatua Toleafoa lou saunoaga. Ia, i le ala, i le moe foi lea ma le ita, a ala mai lava la e ita. Ona ou manatua lea Toleafoa le, ua, i taimi foi ia a o i ai le tatou maketi tuai foi lea i Fugalei, a, e faataamilo ai la tamai faleoloa foi, manaia foi ia o lena vaaiga, a, sa i ai i na aso. Faataamilo ai la ia tamai faleoloa tuai foi lele i autafa. A. Ia, o fa, e i ai la ia le faleoloa o lou uso, a, aua o fale, o fale foi ia o le Malo ia e lisi e tagata e fai ai latou. E i ai la le faleoloa o lou uso. Ia, o le atu foi lea asiasi atu foi, faapea mai loa lea o lou uso i le sau, sau e tu atu e vaai ta mea faatau ia. Se ou oso atu ai i e, a, alu loa lea o Sikeni. Ou tutu lava lea, ma e pipii lava le lisi na o tau o mea uma ia, a. Sau loa le isi tina lena Toleafoa e faatau la, ia, o le vaitaimi foi lena faatoa ae mai lava le mea lea o le o vali, vali o ulu. Ia, sau loa la le isi tina lena, e le se tina matua, pe se mea o se 50 agai i luga ia le soifua o le tina lena, sau loa fai mai ia te au, e maua ni tou vali ulu? Ou fai atu, ia, tilotilo atu la e laina mai. Fai mai, ia aumai se ta, se ta vali na lanuliuli. Toleafoa, ou te le i valia lava sou ulu e oo mai i lenei taimi. Ou te le iloa ai la le uiga o mea nei o vali. Na ona ou tilotilo atu lava lava i itu na e tu mai ai vali, la e tu mai ai le, tu mai ai le ata o le teine lanu uliuli le utu, a, matuai manaia le uliuli, pei e pei e uliuli iila mai foi lele, na ona ou aapa atu lava, aumai puu taga pepa, tuu atu i le fine, i le tina, totogi loa le tupe, alu le tina. Ia, fai la lau tala, toe malama foi la le taeao, ia, toe sau foi lea i lou uso lava lea, e sau la ia le tina lea, a, ai la ua alu atu le tina lenei alu atu loa vali lona ao, a, ia, faatalitali loa lea o le tina aua o le pusa o le vali, la e tuu mai ai le ulu lanuliuli, a, le lauulu lanuliuli. Alu atu loa le tina vali lona ulu. Ai la ua uma ona vali le ulu o le tina, tilotilo atu le tina, e le uliuli, e le egaega, ia ae pei e lanu pepo. Pei e lanu pepo. Ia ua laki ua le lanu mumu. Ia, ai na matuai ika lava ma le tina pei ua ma le tina a. A o le tina la na manao e vali sina lana ulu foi lele faauliuli. Ia, ou te i lava i le tu mai o le tina, e sau la le tina e afifi lelei mai lana ulu foi lele ua. Pei o kenge, pei o, pei o tamaitai Musalemi. Ioe, ioe. I le mea la o le ie solosolo a. Na na oo mai lava le tina i luma o le matou fale, fai ma tilotilo mai foi le tina, o au foi lea ou te nofonofo atu foi au, faapea i le nofoa. Ae tu la ia si ou uso i ou autafa. Ia, sau lava ma le tina, tuu mai faapea i luma foi lea, fai mai, oe lea, faapea, oe lea, oe lea. Ua e vaai e te le i maua sau moe anapo, a, pei la o lau saunoaga moe ma le ita, a. Ua e vaai ma kusi ma faapea le lima o le lomatua, a. Ua e vaai ou te le i maua sau moe anapo. O au la, ua ou kē, po o le a le mea ua itaita mai ai lenei tina, a ta te le iloa foi po o ai lenei tina, a. Ou fai atu, ui, Ea, o le a le mea ua tupu? Fai mai, tatala ese lava ma le ie solosolo loma. Ua e vaai mai lou ulu. Ua e vaai mai lou ulu. Na ou fai atu ia te oe ma le lima lava o le lomatua. Na ou fai atu ia te oe me se valiululi, ae se vaai lou ulu, se vaai. Le uliuli, le egaega. Ke loko le fo. Ua ou ke makaaka matuai pisi ma lau ata. Tinā, oka sou aulelei i le, i le, i le, i, i le lanu na ua i ai lou ao a. Ua le, ia, taimi na ua moumo malie atu lava lou uso ma alu a. Aua foi o tusa uma maua ma ke koe foi e. A ua matua le malie ma le tina mai, leai, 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 ou te le manao i le mea lea, ou te ma. Vaai, oka, ae ou te popole, Koe tago lelei la ua toe sue mai le valiuliuli, koe tuu loa, alu e koe vali lou ulu, sorry, ou te le iloaina ou te le i faitau, ae alu e koe vali lelei lou ulu i le mea lea, koe tago atu koe toso ma mea lea e i ai tupe a le faleoloa sikene a, koe vaku ma le mea lea, koe pasese ai e alu ae faamalie atu, o au ua sese a, ia ke iloa e sao lava le tala a, o le tali filemu e liliu ese ai le ita a. Aua ana ua le tali le iloa pe faata. Ia e fai la le tala Toleafoa, molemole moe ma le ita. A, le pei na e saunoa i ai, moe ma le ita, ala ma le ita. Ia, o le a le ituaiga ituaiga tagata i ai? Faapea la o au le tinā, ai ua, leaga o le soso mai o tago loa vali ma oe. Sa si o tago mai vali oe pe faapei. Ae foi lou fai atu molemole, tali filemu e liliu ese ai le ita. Aua la pe ana fia malo, e tele mea e sese ai. Ae ui lea, ia malo le alafai mai i lenei taeao. Ia ua mafuta mai foi. Ia ina tala mutimuti, ia faafetai le mafuta mai i lenei taeao fou pea foi ana afoa. Ia faafetai ana afoa le mafuta mai i lenei taeao. Ae ou te talitonu o le a ta se tatou pese. Ae le ta se tatou pese ai. Lea la te fai lau tala o mafaufau pea ma mafaufau i le taimi e fai ta faatalofa. Ia e te faatalofa mai lava i le agaga faaaloalo, le agaga masani foi nale. Ia, e le fai mai foi ia faatalofa ia te au. Na ou alu loa lea e ta pese a le isi au lotu na aami mai au. Manaia la lou alu i ai i le finale, ia ou alu atu lea fai le galuega a si o matou aufaipese lea aami mai au te alu atu e fai latou pese lotu. Ia tele lava la taimi finale ou te faalogologo pea, o lote laitiiti, faalogologo pea o fai mai ia faatalofa ia te au pe a aemaise foi pe a uma foi le faamoemoe, e fai mai foi le faafetai, e umi ai la le faafetai a le toeaina matua a le Ekalesia e fai mai ia te au. A o lea ou te mafaufau foi lea i lou tama, ua ou laitiiti tele ae manatua le faafetai lea e sau, a, ua faafetai mai le toeaina ma fai mai lea faalagiga, fai mai lea faalagiga, a, ia te au. Ua te i au oso atu lau mafaufau, ia faafetai lava tama, ia po o lau afioga foi i le tama matua o le Ekalesia. Matua lapoa tele na mea ua aumai e, a, ua ou ata lea o au ma Finale. Ua ou vaai atu, ua le ata le toeaina, a, ua otegia loa au i le toeaina. Amata atu nei, aua ne i avatu mamalu ia te oe ae pe te ula mai, a, pei o le tulaga lena i so se taimi lava e fai mai ai, ta te nofonofo lava ma mafaufau i si tama lea, a, le taua ma le faatauaina, a, o mamalu o faleatunuu, a, ia na la na ou teu ai lau mafaufau, ia aua aua lava, a, ina la ta te mafaufau faalaitiiti e le i taitai oo lata mafaufau i luga, a o na na maua mai se lesona, na na amata mai ai na ou maitauina le taua, a, le taua o mea nei o mamalu faale-atunuu. Ia, pei o le tulaga lena e faauma atu ai le le afeina le se manatu foi i le lou faatalofa mai foi i le auauna vaivai, ia a o faafofoga foi le mamalu o le atunuu. Ia, o te manatu la ia lea ia te au lava ia, ia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua i nuu, maua foi se meaai faaleagaga i lenei taeao, ia aua ne i e ita, ae faapea e te le i tofa, ia uma le aso, ua uma atu foi lena aso. Ia. Ae a e tofa foi Toleafoa o e ita, e te le moe, feliuliuai, feliuliuai. Ua matua pule saoloto Satani i lou loto, a? Le feliuliuai. Le gata foi i lea, afai foi e te mafaufau i se mea e faaleaga ai le isi uso, faatali la taeao e vaavaai i ai, e te fe, e le maua sou saolotoga, aisea? Ua matua pule maoao Satani ia te oe. Ia, afai lava e te finagalo oe e saga faapule pea Satani i lou finagalo, malu ai mai fafo i lou gutu ia le pule a Satani, ia, pule lava oe ia, a o le Atua soifua, ia, o ia e mama ai avega mamafa e te tauaveina. Ia, o lau auauna ia. Sina gana la ina ua e mo'i lava matalia foi le tagata e vaivai, a e vaivai. Vagana la fina le o le iā oe pea le mafaufau lelei. Na faapea lea, o le a la le vailaau e te faia ae te le i moe e aveese le ita lea, a? E o le tasi lava le vailaau, o lou tuu i luma o le Atua, a? Lou ita lea tuu i luma o le Atua, aua e mama, a, i luma o le Atua. La e fai mai Iesu, a, e amo lau amo, a, mai lou amo taga e amo, aua e mama. O le mea faatauvaa, a, le mea mamafa ia te oe, ia a o se mea laitiiti lava i luma o Iesu. Lona uiga, a e te le i tofa lea na i ai se mea ua e mafatia ai, a, ina lou tulivae ifo lava, ia Iesu, o oe le uso, le uo pele, a, o oe lou faaola, tuu atu ia lenei mafatiaga ia te oe. Ia, te vaai i le mou malie o ko Satani. A, ia, pei o le tulaga na, o na o ni vai fofo. A, ae le faapea o ta fai atu, aua o le isi tagata na te le faaofia Iesu i le taimi na. Ia, a o tatou ia, tatou lava mafutaga ia, ia, tatou ia tagata foi lele, aua e toatele o tatou la e latou te faia, a o le toatele lava e galo. A, lona uiga, ia, avanoa lelei foi lea e te manatua ai, a luki mai foi kiga, tele mea faaleaiga, tele le pisa mai le toalua, faatiga mai tamaiti, le usitai mai. E i ai le matou pese Toleafoa, a, matou pese a matou ekalesia, o le igoa o le pese o le aso fou, a. Ia, afai la o oe ma lou toalua, ia, tago atu le lima o le loomatua, pe afai ua, ua matua leai foi se fautua a le loomatua ia i lou ita, ua tuu lava oe faasaoloto ai ia Satani. E i ai la le matou pese faapea, o le aso fou, o le aso fou, o le aso fou mo le alii, o le aso fou, o le aso fou, o le aso fou mo le alii. E tago lea lea uu le lima o le loomatua, ia galue sisiva ai lava lea i lena aso fou. Ia aumai foi, ia ua tea foi lena taimi. Ia ae o lea e faatalofa aloalo mai Gi Malana. Faafetai i le Atua o lo o maua pea le lo oulua soifua galulue e ala lea i le polokalame matagofie. Faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa, faapea foi le faletua ia Ainuu, malo le soifua manuia ma le lagi maualuga, manuia tele oulua faiva ma lavasiga o totoe o lenei aso. Alofa atu, ia faafetai tele lava Gi Malaga, tilotilo atu tele le faatalofa a Gi, ia mea na te fia manao e faailoa le fofogaina le faatalofa a Gi. O Tifa Fatialofa, good morning Maota o Viiga o le Atua, soifua manuia Toleafoa ma le tausala, Michael Atanoa, ia, God bless, faafetai tele lava. Melania, faafetai le faatalofa faaaloalo mai, faapea foi Moe Fonoti, mafuta mai Brisbane, ia, faafetai tele lava le mafuta mai, ia, Robert, Robert, faafetai foi mafuta mai lenei taeao fou. Ae o le a tatou o i se tatou pese, ia, ona tatou faalogologo ai foi lea, se malu taeao, saunia le Afioga i le Tapaau ia Toleafoa. Mike, aumai se tatou pese faamolemole. Oh! 22 minute ua tea ai nei le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Toleafoa, ia manuia le malu taeao. Ia faafetai lava lau susuga i Nuu. Ia e le faagalo foi Afia si ona vao, tapuaiga foi i le matou vasega, ia po o le matou mafutaga foi i luga o le YouTube. Malo lava le soifua ma le lagi e mama. Faatalofa aloaia atu foi Toleafoa i le tatou mafutaga. Le alu loa le vaa o Toleafoa po o tulaga masani, e ala foi ona tilotilo i le tapuaiga o le tatou mafutaga i lenei taeao matagofie, pei ona fai atu faamatalaga, ia o le vaa e sii ae le tapuaia, e le manuia. Ia, a o se taumafaiga e tapuaia, e faapena lava ia le matou vasega. Malo lava le faamanuiaga mai ia Paula Banks mai Christchurch, faapea foi le susuga ia Tuifaasina Birkin Tauvao, malo le faatasi mai Tuifaasina, Paula Banks, ia ona faamanuiaga mo le afioga i le Taitai Sili ia Tuilaepa ma le faletua aemaise Vaega Faaupufai o le HRPP, faafetai le manatu i le toeaina, ia Pania Aiono, malo viia le alofa ma le agalelei o le Atua, manuia foi lenei aso, tatou polokalame Toleafoa, Pelese uma po o le fetalaiga foi ia Leulumoega Fono i Moana, Pelese uma o Lamoe, faafetai lava i lau fetalaiga Tutasi le mafuta mai le tatou mafutaga. Revelation 14, malo soifua Revelation, ia le agaga lava lena e tasi, ia Laka Arona faatasi mai foi i luga o le tatou polokalame i lenei taeao, ia manuia galuega i lau Susuga Laka Arona, malo lava soifua. Solomona Solomona, good morning, lenei taeao Toleafoa, ia manuia foi le faamoemoe i lenei aso. Ia, Faletoi Faletoi, ia malo lava soifua ia, i lau afioga, ia po o lau susuga foi Faletoi, malo lava le tapuai mau mai i Niu Sila. Ia, viia le alofa ma le agalelei o le Atua i lenei taeao mo Toleafoa, Baby Fredden, ia malo le faatasi mai ia Hawaii, ia faapea foi ia le susuga ia Fotua Manu, malo lava le faatasi mai, manaia foi le tatou talatalanoaga i le isi aso, ia faapea foi Sianava, ia Sianava Sianava, ia malo, ia manuia lava le galuega a le Atua o lo o e galue ai, faafetai foi le faatasi mai. Tina ia Faamaluaii, malo le soifua tina, ia faapea foi ia ia le tina ia le faatasi mai ia le tina ia Falavaau, ia faapea foi Lilo Fotuamanu le faatasi mai Telesia Fuaivaa, malo lava soifua Telesia, faafetai mo manatu i le tatou polokalame i le tele o taimi, Heni Atugavaia, faatalofa atu Toleafoa mai Niu, faapea foi le tatou auvaa masani, Seni Seloti faatasi ma le matuvasega, faapena foi le faletua ia Upulasi Mauala, ia o le matuvasega lena o faatasi mai RGS, faatalofa atu malaifua mai Ausetalia, Samoa, paaga masani o le tatou polokalame, ia malo lava. Lea ua vaai atu ia Falavaau, ia Lasovale Falavaau, faafetai, malo le soifua, malo foi le uso tina, ia faamanuia foi le Atua ia te oe ma le nofo a alo, malo foi mo le tapuaiga. Julia Moli, faafetai lava Julia le faatasi mai i le tatou mafutaga i lenei taeao, ia faamanuia foi le Atua ia te oe. Valeaga Seupule, malo lava Vaeluaga, faafetai lava mo le tatou mafutaga. A o lenei taeao, po o le avanoa ua tuu mai i le Afioga i le Tamaitai o le Maota, faia foi sina tatou mafaufauga faaleagaga i lenei taeao. Ia talitonu i lena ua uma ona matuu atu se tasi o vaega taua tele i le faalogologo atu, ia aua ne i e tofa alo ia te oe le ita. Ia manaia foi le faa sina tamai faamatuu lea na saunoa ai le susuga ia NU, e o lo o aumai ai foi la se mafaufauga ua manatua ai ese le taua o lea faaupuga faapenei. A le e tai o tutusa ma le agaga foi lele faapea, na o le tasi lava lau meaai, na le tasi lava lau meaai. Ia lea tatou te iloa e tele meaai, a o lea e fai mai le mafaufauga o lenei taeao mo tatou, e na le tasi lava lau meaai. O le a lea? O le finagalo o le Tama o le lagi. Ia, o le agaga ma se mafaufauga lena mo tatou i lenei taeao. Na le tasi lava, e le faapea mai e lua pe tolu, na le tasi lava lau taumafataga po o lau meaai. O le a? O le finagalo o le Tama. Sa tatou talanoa foi i le isi aso, i isi foi tatou mafaufauga, na o le pau lava lea o lou tusi folau po o lou passport e mafai ai ona e alu i le lagi, o le faia o le finagalo o le Atua. Ia o lea foi ua toe faamanatu mai i le tatou mafaufauga i lenei taeao, o lou taumafataga lea o le finagalo o le Atua, o lou meaai lea, e tasi lava. O le uiga, e tele meaai foi na le lalolagi, ae tasi lava le meaai e sili ona taua, o le finagalo o le Tama. O lona uiga, e te ola ma tuputupu ae i le finagalo o le Atua. O le uiga la o le meaai e tupu i totonu ia te oe, o le finagalo lena o le Atua. E le o meaai foi na o le pisopo, ia, faapea foi ia le oka, ia, po ula, e le o meaai na lea e tele na uo mai le fomai, lea e tele na tatou mamai ai. O le meaai lea e talanoa ai tatou mafaufauga, o le meaai faaleagaga, o le meaai lea o le finagalo o le Atua. Lona uiga, ia e iloa e tasi lava le meaai, ae le faia le meaai lea pe te le taumafa le meaai lea, e i ai le mea o le a tupu. Fai mai la, e te ola ma tuputupu ae i le finagalo o le Atua, o au amio, o au amio e sau mai i le finagalo o le Atua. O le finagalo o le Atua e tusa lea ma le mea meaai e faamalosia ai outou ma le fiafia. Afai e te ola e aunoa ma le finagalo o le Atua, e te oti. O, lona uiga la e fai ai la sina matautia o le faaiuga o le, o le mafaufauga. A e le taumafa i le finagalo lea o le Atua, lona uiga e te oti. Lona uiga a misi le finagalo o le Atua ia te oe i lea aso, lona uiga lea e te alu ua e oti. E te ola fua ua e oti. Tofia le au feoti lea i ai i le taimi nei. Tofia le au feoti lea e feafioai solo ma fia kama mamafa solo ma fia maka muamua solo, la e feoti. Le a mea lana feoti? Le a lana feoti o le le faia o le finagalo o le Atua. Ae na le tasi lava. E le se finagalo a se isi a, se isi a, se isi a mea vaaia pe o mea le vaaia. Na o le finagalo lava o le Atua. Afai la e te le taumafa le finagalo o le Atua, ua e oti. E oti oe. E oti foi au. E oti uma lava tatou. Lona uiga la, amuia se manaia na taumafataga i le finagalo o le Atua. Lona uiga, ese le tele o taumafa i totonu o le finagalo o le Atua, i lea mea lelei, o lea fesoasoani, o lea alofa, o ia mea uma lava, o mea lelei uma lava o le finagalo lena o le Atua. Ia ae sili ai lava le alofa, pei o le upu foi o le faatuatua ma le faamoemoe. A o le mea sili, o le alofa. O a uma lava mea e te faia, a ia te oe le alofa, o le finagalo lena o le Atua. Taumafa la i ai. Taumafa i le alofa. O le a lou faamaoni i fea? O le a lou faatuatua i fea? A leai le alofa, ua le aoga mea uma. Tasi lena taumafa e fesoasoani ai te Toleafoa ia i tatou i lenei taeao, o le finagalo o le Atua. Tasi lena taumafa. Fai o le amiotonu, tasi lena taumafa. Fai faaiuga sao, tasi lena taumafa. O taumafa ia o le finagalo o le Atua e tatau ona tatou aai ai ma taumamafa ai i le tatou itu faaleagaga. Ia, ua le maua foi le avanoa, tatou faatalitali i le masina i le tatou fina le faamanatuga masani, pe tatou te i le Ekalesia Katoliko, ia latalata mai i le i taumafa foi le tino ma le toto paia o Iesu. A o tatou ua le saofia, o le finagalo o le Atua o le taumafataga e sili lena mo tatou ia le maua le avanoa tatou te auai atu i sauniga faapena. Lona uiga la o aoao mai tatou i lenei taeao, ia aua ne i galo lou taumafataga faaleagaga. O le a lea? O le finagalo o le Atua. O lo o faamauina lenei mafaufauga i totonu o le tusi o Ioane e 4 a lona fuaiupu e 34. O le Ioane e 4 a lona fuaiupu e 34, o lo o faamauina ai le mau lea ma le lagona lea ua tatou talanoa ai. Ua fetalai atu Iesu ia te i latou, O la'u mea e ai ia ou faia le finagalo o le na auina mai a'u ma faai'u lana galuega. Toe faafofoga mai o le Afioga Paia lea le Atua e faamaonia ai tatou lagona ia tatou te talanoa ma fesoasoani ai ia i tatou, le gata ia outou ma matou foi. O le Ioane 4 a lona, lona fuaiupu e 34, ua fetalai atu ia te i latou, o la'u mea e ai ia ou faia le finagalo o le na auina mai a'u ma faai'u lana galuega. O le lona lua o mafaufauga, Lea la ua maua ia le tatou taumafataga, lea ua iloa e oe ia, ia, po o le a la le taumafataga o le finagalo o le Atua o fetaui mo oe ma nei taimi, ia taumafa loa i ai. O le finagalo lena o le Atua, o le taumafataga lena taua. A leai la sou taumafataga, ia ua e oti. Ia pei foi o tatou, a leai ni meaai foi nei faaletino, ia iloa pe 2 3 aso, iloa pe ke ova atu ua ave i le falemai, ia ua i luga o le ICU. Aisea? Ua le faaaoga le mafaufau e ai. Ia a le faamanatu mai tatou, o le faigofie o lea taumafataga, o le taimi e fai ai. O le a le taimi? Fai mai, e tasi lava le taimi e sili ona matagofie. O le a? O le taimi lenei. E ui lava la i taimi uma lava, ae pei o le taimi nei, taimi nei, taimi sili lea. E tasi lava le taimi e sili ona matagofie, o le taimi nei. Ia ola atoatoa le alofa o le Atua. Afai e fausia lou olaga e pei o se tioata tele ma faitau miliona miliona lona matagofie, o le a avea lea olaga matagofie e atagia ai lou tagata. Lona uiga, a e faataitaia ia le mea lea, pei uma le faatusaga o oe pei se tioata manaia foi lale. Lona uiga, e faitau miliona, miliona lou matagofie ma lou aulelei i lou taumafa o le finagalo lea o le Atua. A ua e vaai, ese le faigofie, ia e le faigata. Pau lava lea o le taumafataga sili ona faigofie, o le fai o le finagalo o le Atua. Ke le tigaina e te alu e faatau mai le faaaloaloa. Ke le tigaina e tau oso le pasi e alu e faatau o le shopping centre, pe te toso mai foi le trolley foi lele e te sau ma oe tumu i taumafataga. E leai. O le fai o le finagalo o le Atua i totonu o lou aiga, so o se mea lava e te alu ai, pei foi o le whina lea o tagata fai pisinisi, fai ma le amiotonu, lea foi na saunoa Ainuu, ia ua avatu foi le vali i o i le whina lea si tinā lea, ia ua avatu nei vali atu ua sese, toe sau foi le tinā, ia tatau foi ia Ainuu fai le le auala o le, o le amiotonu, ia tuu atu ai le tupe faaopoopo, ia avatu lou seleni lea e te alu ai, ia, ma faamalulu i ai. O le finagalo lena o le Atua ia i tatou taitoatasi, e pule lava oe po o le a lou taumafataga e fetaui ma oe, a ia auga lava le mea e tasi, ia, o le taumafataga o le finagalo lea o le Atua. O lo o faamauina le tatou mau lea i le Mataio, se lau tusi i le tatou, le Mataio e 6 lona fuaiupu e 34, o faitauina faapea, O lenei, aua tou te popole i le aso a taeao, auā e popole le aso a taeao i ana lava mea, e tatau i le aso lona lava leaga. Vaavaai lea i ai. Aua la e te popole mo le aso a taeao, ae fai le finagalo o le Atua. Ne i te i le oo mai le aso taeao ua e oti i le le faia o le finagalo o le Atua. E te le oti la i le tino, a, e te oti i le agaga. Lea ua tumu le tatou atunuu, ua tatou vaavaai foi i mea ua tutupu, ua tatou vaavaai foi na le sisiga afu lea na tatou vaavaai. O mea moni na, e le ni mea faapea ua faamatala e Toleafoa, ni mea foi lea mai se TV, o mea moni e tutupu. Ua tatou vaai i le tatou fua e agiagia ua le agiagia. Aisea? E le o i ai le finagalo o le Atua. Ua misi, lona uiga, ua oti, ua oti le tatou fua. E faapena foi le fua lea na sisi i Aukilani ia tatou. Faamalulu atu ai le tatou vaega o lo o alaala ma papaaao i Aukilani, leai, o le tala a Toleafoa, o le fua a le tatou atunuu. O le a le mea ua tupu? Ia ua oti foi. Aisea? Ua leai le finagalo o le Atua. Faaalia mea uma ia e tatou. O mea ia o vavega, amuia foi tatou ua tatou vaai ni fua ua le agiagia. Amuia foi tatou ua tatou vaavaai ni fua ua le alu i luga ona le manoa. Aisea? O le finagalo o le Atua la e tau mai ai, ua oti, ua oti, ua misi. A o le taimi lava, lea foi tatou vaai i le isi foi fua lea na fai mai ia matou i Ausetalia i se tasi foi o vaega, ioe, ta vaai atu lava, ua uma lelei lava le pese o stuck le fua i lalo. Ia, na alu malie lava le fua i luga. Aisea? O vavega o faaali mai tatou, ua misi le finagalo o le Atua. Ia, o se agaga ia i tatou i lenei taeao, ia vaai ifo po o a i le taumafataga o le finagalo o le Atua ua latalata atu ia oe i nei taimi, ia alu loa e taumafa ai. Fai le finagalo o le Atua, faafetai Ainuu, ia faafetai foi mo le Faafetai lava Ainuu, faafetai foi mo le afina le avanoa ua tuuina mai. E i ai sina tamai tusi lea ou te manao pea Ainuu, ou te manao pea e faitau pea, e aoga e fesoasoani foi le mo le fiafia e suesue le Afioga Paia a le Atua, Toe sue fa lau tusi i le Iakopo e 4, lona fuaiupu 13 faagata mai le 15, e faitauina la faapea le tusi lea. Faauta mai a outou o e fai ane, o le aso po o taeao tatou te o, tatou te o atu ai i lea aai, po o le tasi aai, ma nonofo ai i le tausaga e tasi, ma faatau ma maua ai oloa. Ae e le iloa e outou se mea e tupu a taeao, auā pe se a lo outou ola. O le puao lava lea ua aliali mai i le itu i aso itiiti, ona mou ai lea. Ia, o le agaga lena, ioe, tatou aua le popole i le aso a taeao, ua faamausali mai le Afioga Paia a le Atua i lenei tusi a Iakopo e 4, ia lona fuaiupu 13 faagata mai le 15, e oo ai i pisinisi, e le na o tatou taitoatasi, e oo foi i tatou pisinisi, e oo foi i ni mea tatou te o i se isi atunuu po o se isi atunuu, e apalai lava le finagalo o le Atua. E le faapea o le a misi ai le finagalo o le Atua, aua foi a misi loa le finagalo o le Atua, ia ua oti foi lena pisinisi, ua oti foi lena taumafaiga. Ia, tatou te o faatasi i le agaga lena e tasi ai nuu. Faafetai tele lava mo le avanoa. Ia faamanuia foi le Atua i le au faafofoga, ia tatou foi ia faatoa maua mai le tatou polokalame, leai, o telefoni o le auauna, ia a o se mafaufauga ua mafai ona tatou tufa faatasi i lenei taeao, ia faalautele ifo e oe, ae faaatoatoa i le Agaga Paia i lenei taeao matagofie, ia manuia lava le faafofogaaga a le atunuu, manuia foi lenei aso mo outou. Soifua. Malo faafetai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, se foi ma le tatou malu taeao, i nā mafaufauga faaleagaga, aua le faafofoga mai o le mamalu o le atunuu, tatou va tootoo ma le Atua i lenei taeao fou. Ia, avea le Maota o Viiga, ia ma le malu taeao, ia o se tatou taiala na mo lenei aso. Manuia lou aso, manuia foi o ma aso, ia foi le viiga i le Atua, ua leai se faalavelave ia tatou. Ia, o au ou te faatolu atu au amen i tusa ma le malu taeao. Faamanuia tele le Atua i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, maua pea lou malosi, le soifua maloloina, ia aemaise foi o mafaufauga lelei foi mai le Atua, ia e autalatalaina ai ana afioga, o afioga e mamana, ia o afioga foi e faigata ona faamalamalamaina, ia ae faamanuia le Atua Toleafoa. O Asiata Tuimauga, amen. Ia faafetai Asiata, faapea foi Angela Masoe, matagofie le upu faamalosiau i lenei taeao, faafetai Angela. Ia faapea foi le Ia Lia Ropati, good morning Maleifua Mai Show, manuia tele le polokalame i lenei taeao, God bless. Ia faapea foi ia Talai Lotonuu, taeao manuia i lau Afioga Toleafoa, alofa atu i le tausala le Maota o Viiga, faamanuia le Atua. Ia faafetai tele, faafetai foi le tapuaiga. O Augusitino Luafalemana, faatalofa atu maleifua mai Samoa, Ausetalia ma Samoa, viiga o le Atua. Manuia lau susuga Ainuu, tausala o le polokalame faapea lau Afioga Toleafoa, manuia le polokalame i lenei aso. Faafetai tele Luafalemana. Ia, o Trish, amen and amen. Good morning, Masei Apineru, malo soifua. Tooa Mataio, amen. Ia, faapea foi VT Smith, ia, morning, ia, manuia foi lenei taeao. Faapea foi faatalofa faaaloalo mai Vaiauma Vauelese, soifua manuia lau Afioga Toleafoa ma le tausala ia Ainuu, aemaise lau aufaigaluega. Good morning, morning. All HRPP supporter, ia, malo lava le soifua manuia. Ae ou te fia faaleo le komeni a le tamaitai lea ia Trish, ia, po o le afioga foi ia Puni Puao, ia ma lana. Faafetai tele Toleafoa. So Jenny my best Toleafoa. Malo le na o le Atua lava e maua ai le filemu o tatou loto. Ou te le selu atu, ae faafetai Toleafoa i au faataitaiga lelei ma lau faasoa o lo o faia pea ma vai malu i loto o lenei itu i si o tatou aiga. Faafetai. Faafetai tele Toleafoa ma Ainuu. Ua ou toe manatua ai lava upu a si ou grandpa, toeaina Lepa e faamanatu mai pea e si o matou tinā upu a si ona tamā, o lalo lava, ia o lalo lava e sue ai malo. Manuia tele le upu o le a folafolaina mo i tatou i lenei aso. God bless. Ia, faafetai tele foi le tapuai mai ia te oe le uso. Ia, manuia foi galuega o lenei aso, manuia foi ia pisinisi o lo o outou feagai ai. Faafetai. Ia, Toleafoa, o le matou autusitusi lena lenei taeao. Ia, manuia tele foi lau faafogafoga mai lenei taeao. Ae ou te talitonu o le a tatou o i se tatou pese, ia, alu sao loa lea, liu sao atu loa i le ataatanoa o le TSA, ia aua foi tatou tala fou mai Samoa, mea o tupu o le a tupu tau tupu mai. Ia, mai se tatou pese na e momoli atu ai foi alofaaga i le mamalu o le atunuu, aemaise lava i nai tamā ma tinā matutua, o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, pese lea mo outou. Ia e talia i matou uma nei. Toe 12 minute ona ta lea o le itula e 8. Sini Ausetalia, le viiga o le Atua Soifua, lagiina e le aufaipese Katoliko mai Taufusi, a e fia muamua, mulimuli, a e fia sili, tautua. Ia, e le ni upu foi a le aufaipese, o upu mai le Afioga Paia a le Atua. Lea na tatou faalogologo i ai i le pese, ia ua alu atu lava le isi tinā ma lana fanau tama e toalua, ia, ma lona manao, manao ia Iesu, ia e fia nofo le isi ana tama i lona itu taumatau, ia, ae nofo le isi ana tama i lona itu tauagavale. Ia e fia mamalu uma ia le fanau. Ae po o le a faafefea la le lalolagi. Ia lea la fai mai ai le tala a le tusi, a e fia muamua, ia mulimuli, ae a e fia sili, Ae faafefea la pe a e fiu, tautua. Faafefea la pe a e fiu e te mulimuli e te le muamua. Ia lelei, e le o taua le mea lea, a, a fia sili, a, tautua, a, mea tonu lava lena lea e toe refer lea na ou mafaufau i le susuga i le Taitai Sili a Tuilaepa, a, o le Taitai Sili, o le tautua, a, ia ua leva ona tautua lenei tama, leva ona tautua lenei tupu o le atunuu, leva ona tautua ia lenei auauna a le Atua, auauna a le Malo. Ia lea ua leai lava ma se isi lava Palemia o le tatou talafaasolopito o Samoa, umi lona tulai mai, ia pei o le susuga i le Taitai Sili ia Tuilaepa. Pei o lena na toe alu atu le mafaufau e faamanatu pea ia i tatou, ave le credit pe ave foi le faamanuiaga ia tatou, aua tatou te vaivai e fautua ma faamanuia ia le Taitai Sili a Tuilaepa, o lena o lo o fanau mai ai le tele o mea lelei aua le lumanai o Samoa. Pei o le tala atu lena, pei lava loa e ia ataata noa tesa i luga o le laina. Ia, a o le i faatalofa atu la i le ataata noa tesa, ae ou te fia faatalofa faaaloalo atu ia Sofia, ia Sofia Sofeni, a Lesatele. Manaia le polokalame e mataitu i taeao uma pe a ta le 10 i nei Samoa. God bless you both Toleafoa ma Ainuu. Manuia foi lou aso Sofia, faafetai le mafuta mamao mai i le tatou polokalame. Ia ae i le agaga faaaloalo, faatalofa atu ai lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa, malo lava le soifua manuia i lenei taeao fou. Ia, ua fai lava si malulu i matou i nei Sini i lenei taeao, ia, ae talitonu ai o mu lelei le matagofie le susulu o le la ia te outou i nai Samoa, aua lea la a faasolosolo atu foi le aoauli ia te outou. Ia, ae malo lava le onosai, malo le tautua atunuu ataatanoa Tessa Crichton. Susuga e nuu i lenei foi taeao matagofie. O le taeao lenei o le aso Tofi, ia o le aso 9 o le masina o Iuni 2022. Moni le saunoaga a Nuuu, manaia le susulu ma le matagofie o le mafanafana o le la, ia i Samoa i lenei taeao. Ia faapena foi ona ou faatalofa atu i lau Afioga Toleafoa, ia aemaise foi o le susuga ia Mike, ia lo outou vaa seetolu mai Sini, Ausetalia i lenei foi taeao. Matou te faatalofa atu foi i le paia ma le maualuga o tupu ma ee o le tatou atunuu, ia o tama ma tinā matutua, ia o lo o faia pea le faiva o tapuai a o faagasolo le tatou polokalame, ia i lea aso ma lea aso, a o lea foi vaiaso, ia ma lea vaiaso. Faatalofa atu foi i le paia maualuga o lo tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi, o le o e mafai ona maua mai ai ia tatou faasalalauga i lenei taeao, aemaise foi ia o le maualuga o lo tatou atunuu ia o lo o a fesootai mai pea ia e ala lea i le tusitusi, tusitusiga aua lava le faamalosiau ia o finagalo foi o lo o aumaia ia i luga o le YouTube ia aemaise foi ia le api o foliga. Ia, aemaise foi le faafofogaaga a le tatou atunuu i Ausetalia ia ma Samoa nei, aemaise foi o Niu Sila. Malo le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao matagofie, tatou te taufaisii le viiga i le Atua i Lana pule faasoifua ua taitai mai ai lo outou soifua ae o so matou ola i lenei foi taeao fou. Malo le soifua ae Nuumu Toleafoa. Malo le soifua ma le lagi e mama Atatanoa, lea ua e saunoa ma e faatalofa mai foi i le paia lasilasi o le au faafofogaaga, ia malo lava le soifua. Ou te manatu Atatanoa, ia na e taua mai loa le susulu o le la pei ona saunoa atu Ainuu, ia ou mafaufau loa na ou oso atu i fafo i le tatou studio solo, olo se malulu. E le sina tamai malulu. O au e le masani na fai lou pelau e fai na le taeao. Ah, ia ua matua le mafai lava le tama osi ona faatalitali le na fina tatali le malulu. Ah, ia lea ua fai ai lea, ia ua pei ai taita se tagata ese. Ah, ia ae sa masani lava na o lau ula fala lava ia po o lau ula meemee foi lena le faatamalii, ia ma lau tamai valoa e foi lena masani ona fai ai le ma pea ma le afioga i le tausala. Ia a o lenei taeao, ia ua sao lava le upu, a, faaaoga le mafaufau a malulu, ia. Ia ae pei la o lea ou te faalogologo atu, a, ia o lo o faapena ona tutusa le finagalo paia o le Atua i Lana leoleoga ia ma Lana puipuiga i ina i Samoa, ia ma tatou nei i Ausetalia nei, ia ma Amelika, Niu Sila. Na pau lava le mea foi lena ta te ataata ai, ia, afai o lena e vevela le la i Samoa ae le i matala le tatou fua, a, ia, ae malulu, ae malulu matou i nei i Niu Sila, a, ae le alu i luga le fua, a. Aua ou te iloa ana faapea, ia lea na i ai foi le matou fua foi lea na sisi atu i le isi foi vaega nei i Ausetalia, ia na o ta vaai atu a ta tanoa, Tailo ia Ainuu pe na matamata ai na vaai atu, a, faatoa ou tau lava lea o se fua e sisi ae la e fai le foleni a leoleo. O le mea lea sa tau saunoa mai. Leai, pei o le tulaga lena i ai, a. Manatua foi o le a foi o le, o le mea e masani, a, o le mea e masani. E usu loa le vii o le fua pe tā le vii o le fua, e leai lava ma se isi e toe ninoi, a, na o le tu faasasao ma faaaloalo, a. Ae ese mea ia sa ou vaai ai au ia, a, o la, o la lava e tā pe e usu le vii o le fua pe, a la e fai ai ia le foleni a leoleo latou, a. O la, o la, o faapea, O lona uiga le mea lenei a agai mai atunuu i fafo ona omai lea fai faapea, a, ae le ave le, ia le a foi, ia le faaaloalo i le tulaga e tatau ai le faaaloalo, a, i le tulaga e tatau ai le faaaloalo, a. Faatoa ou vaai au ia i leai ni mea faapea ona fai, a. Sa ou vaai ai ananafi mai le faasalalauga lea mai Ausetalia, o vaai ai i le faasalalauga lea mai Niu Sila. A, o lona uiga, e tau mai lava ia te au, e leai e tasi lava le nofoaga e a foi e faamamalu ai le sisiina o le tatou fua. O le sisi lea o le tatou fua i le malae o le faautugatagi a le atunuu i le malae i Tiafau. E leai lava la ma se isi mea e ono mea ma ave ma tatau ai. O lea foi la sa ou vaai atu ananafi, sole, sa avatu foi leoleo foi lea ua uma ona avatu ia, ia foi ia, ia le uniform foi lea leoleo e faaaoga, a, e faaaoga ai o i Ausetalia, a. O matuai ou te matuai ou le malamalama lava au ia i ia foi i tulaga lea ua ua faia. A ou te talitonu e talofa e i lo tatou atunuu o lo o faapena ona alaala ma papaaao i atunuu i fafo, a, ae le tatau a faapea ua avatu i fafo ona fai ai lea o a foi o tifiga faapenei. Fai ai lea o tifiga faapenei foi lea o le o la ua sisi le le a foi o le taimi ua usu le, le vii o le fua, taimi lena e filemu ai tagata uma. A, a o lea lava e usu le vii o le fua, a la e fai le foleni a leoleo latou. A, la e a foi e sisi le fua, a la e feofeoai solo ma, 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 ma kau, ma kau vaai po o le a le isi mea o le a fai ona ua le alu i luga le fua. A, so sad foi lea ia au a ia. E leai lava la ma se mamalu. Ua matua leai lava ma se mamalu foi lele i tulaga o, o a foi o mea ia e fai. Ia ou te lagona, ia o lea la ou te faalogo atu, o lea o le a sisi le fua i Wellingtone, a, o lea o le a sisi le fua i Wellingtone i Niu Sila. Ia talosia foi lele, ia sao ma uli le faamoemoe o le tatou atunuu, e leaga o lea lava ua taumafai e fai i fafo, a o le tele o le faaletonu lea o lo o tulai mai ai, a, tele o le faaletonu lea ua tulai mai ai. E matuai ou le iloa foi lava po o ai lava na faia le tonu, na faia le tonu. Aua a faapea o le Kapeneta ma le Tamaitai Palemia na faia le tonu, a, o lona uiga, lea ua tau mai i i, e le o se tonu lelei lea mo le sisina ae o le tagavai o le tatou atunuu. E talitonu, 60 tausaga o se, o se, o se matatia ua ausia e tele, a, ae fatatau ona faataunuu i se sauniga mamalu lelei, a, ma le taualoa. Ia, nai lo le faiga o mea ia sa vaai ai foi lele, o la e ua usu le vii o le fua, la e fai lava le foleni a leoleo latou. A, pei e le manatu mamafa i ai. Pei e le o manatu mamafa i ai foi lele i le, i le, i le vaega lea. Pe o la e sisi e usu le vii o le fua, ia la e feofeoai solo ma, ma taimi le vii o le fua. A, ia ae manatua foi, Na pau lava tagata e taimia le vii o le fua na o le leoleo lava lea e o lo o taitaia le savali faaaloalo a leoleo i i Mulinuu. Ia a le mea lea ua i ai, ia ua tutu lala'i lava ma kami, kaimi solo, feaveai solo lima, e leai se faaaloalo. Leai se faaaloalo o tulai mai ai i le vaega lea Toleafoa. Ia ua tatou talanoa ai i le vaega lea i lenei taeao. I, ia, tailo, saunoa mai anu lago au e umi pe a tautala. Malo le saunoa i lau Afioga i le Ataata Noa Tesa. Ia, o lea ua tatou toe talanoa foi i fua, leaga lea lava tatou te i ai. O le a foi le umi lea e alu ai le fua? Ou te le iloa pe na e maua foi le isi fua a lau Afioga i le Ataata Noa Tesa. Ua uma ona sisi le fua i luga ae vaai atu e u i, e u i lalo, e u i luga vae o le fua ae u i lalo le ulu. Ona toe tuu mai foi laia lea i lalo kusa, toe tuu mai lea i lalo o le fua, ae toe faaule. E sao ai lava le polofesa o se mea ua ese. I le uiga la Atanoa, a faapea la o le fua lena lea e saunoa ai ua u i lalo ae u i luga, a, ia na ʻau loa na usu loa pea Samoa tulai ma tu i lalo lau fua. Ua ua sui e latou le, a, ia ua sui e latou ma le isi mea na vaai i le fua lea matou nei te le i saunoa mai Atanoa. O nofonofo ma mafaufau, ia e uma le pese ua afa a. Ia e faapea mea a poliki tilotilo pe se maliu le mea lea. Pe se maliu, pe se maliu le mea te faamalulu atu ai tupu ma ee o le atunuu. A, o lea tatou te talatalanoa atu lava i le agaga na whina le na, na plan e, e, e vaega nei, ua toe faafoi mai lava le faatautoga lea na fai i lalo o le faleie. A talatalanoa, Le faatautoga lea na fai i lalo o le faleie, e tutusa lelei ia ma mea ia na tupu mai le fua lea o le Malo o tatou. A, e le se mea lena faapea tatou te ita ai pe a o lo o momoli mai ai le feau i mo le mea o le le mamalu, o le faataunuuina o ni mea a la e soli Tulafono. Ia lea ua tatou vaavaai ia, ua le faamasiasi la tatou i le tatou lava laueleele, a ua faamasiasi atu i fafo, a, ua avatu i fafo. Ia, lona uiga a le faasaoa le mea lea a Tatanoa, o le a ola mai tupulaga Samoa e omai lava alu faapena latou fua, a, se fai mai lava le foleni o la e sisi le fua, a, ia pe faauu foi i luga vae o le tatou fua fau i lalo, ona o le tulaga o le a? O le tulaga tonu lava lena lea na finau ai le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, ia ma le Vaega Faaupufai le HRPP, foi i le Faavae o Samoa. Mea mamalu, mea taualoa. A o le mea sili ona faigata, o le Vaega Faaupufai a le FAST, tagata e le o i totonu o le Malo, o le au sapola foi na i fafo, a, pei ua puleesea le tatou atunuu. Ae Tatanoa. Ia, ia o le tulaga lena e i ai, lea sa ou faalogologo i i le isi faasalalauga a se tasi foi o alii faasalalau i Niu Sila i le aso ananafi. A, o lea la ua foliga foi lea o la ua demand mai e tatau ai i le Komiti lea na faataunuuina ia le fuafuaga lea i Aukilani, a, ona fai se latou lipoti, aumai e faamalamalama i le atunuu le tulaga mataga lea sa i ai i le aso lea na sisi ai le fua i Aukilani. A, ia ua tatau, ua tatau le valaau, ua tatau lava le valaau, aumai e faamalamalama lelei pe mafua i se a ia le, ia le a foi, ia le, ia le, ia le mataupu lea na tulai mai i le aso lea. Aua e pei foi ona saunoa foi ia le, ia le sui faasalalau lea, ua matua leai lava ma se matagofie, ua matua leai lava ma se manaia po o se lelei O le mataupu lea na fai i Niu Sila o se isi na o le tagavai o le tatou atunuu i Niu Sila. Ia ae faapea ona fai. A, o lona uiga la, ia o lea ua tapa ia le, ia le a foi, ia le, a, e le Afioga i ia Palauli, ia le se lipoti po o se faamalamalamaga a le Komiti lea sa faataunuuina le faamoemoe i Niu Sila, pe na mafua i le a faaletonu lea na i ai. Ia ua manaia foi, ua avai ai foi ma le faamatalaga, ia se i aoai atu ai foi ia le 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 toeaina lea sa fia salelesi, a, lea sa fia salelesi, a, e tatau lava ona tulai i lona tulaga ae aua le oso fua e fai le galuega a le isi tagata. Ou te lagona, ia na manaia lava foi le saunoaga a Palauli i ai i le vaega lea, ia ona o le tulaga lea, a, aua lea ua tatou iloa uma lava, a, se oo loa i mea faapea foi lele, ia ku loa le siusiu, a, ua ku la le siusiu foi lele, ia ae le iloa ai la le mataga lea ua tulai mai i faamoemoe tetele faapea o le tatou atunuu. Saolele foi ia le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia ma lana saunoaga foi na fai ai i le i le tamalii lea sa taumafai foi lele e faia le e fai le galuega a le Salelesi. Pei o le tulaga lena foi lele lea ua i ai, aua o mea uma lava nei lea ua tatou maua nei, ma le finagalo o le tele o tagata ua faaalia, ona o le le fiafia i le mea lea na tupu. Le fiafia i le mea lea na tupu. O lona uiga, ia sao ai la le valaau lea a le sui faasalalau lea, tatau i le Komiti lea sa vaaia le vaega lea, ia ona ona faia se faamalamalamaga, faamalulu i le atunuu i le tulaga na tulai mai, ia i lea foi i lea foi itula na na sisi ai le tatou fua i i foi i magele i Niu Sila. Ae o le o le tulaga lea, e le tatau lava ona tu faa a tuufau ai faapea ituaiga mea faapenei e tutupu mai, leaga e mataga ai le ia le tatou atunuu, a, mataga ai le tatou atunuu. E le tatau la, e tatau ona faasao, a, e tatau ona faasao, tupu ma ee, ua tatou iloa lava, ua uma ona tofi Samoa ua tatou iloa. Lona uiga, e tatau foi la ona avatu foi ia se aoaoga, ia, po o se fautuaga, ia, ia i latou nei o lo o faia pea nei tulaga foi lele, faamataga ai le tatou atunuu, le le matagofie o le mea lea latou te faia pea, faia pea, faia pea, Toleafoa. I. Malo le saunoa i lau Afioga i le Ataata Sa i le mataupu lea ua ua tulai mai. Manaia foi finagalo o na foi faasalalau, alii faasalalau, ia ae I le mataupu lava lea i le Salelesi, a tatanoa, o le manaia ia pe a tafaalogo nei i taimi e usu ai fono ae, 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 ae fai le galuega a le Salelesi. A o le mea lea na ou faalogo atu ai i Niu Sila, e leai lava se eseesega ma le oki a lau, a lau aunty foi lea o matua lava le loomatua pe a oo nei na, na, na ote i le faalogotata o lana fanau. Ua ka le faalogo atu ua, Auu! Au ka faalogo atu mai, Auii! O mea la e leaga ai le oso i mea faataitai. O lea la ua le auu, pei ona manaia i le faalogologo pe a fai le galuega sa le, ae ou te faalogo atu mai, Auii! E sao ai le oki a le loomatua, Auiwiwi! Ioe, o le, o le toeaina lea na, lea te vaai atu lea, lea tatou te talanoa ai. Na ou vaai i le isi ana video na fai, e muga lava i le susuga i le Taitai Sili a Tuilaepa le toeaina lea. A, e muga lava i ai i ana tautalaga sa fai, sa, sa finagalo i ai. Ia, ta te ofo taita. Ia, lea la ua faaalia i i mo le muga, a, mo le mea o le le faaaloalo, le, le, le faaaloalo i taitai. Lea faatoa uma nei lava ona saunoa Ainuu, ae fia muamua, mulimuli, a. Ia. Fia muamua, mulimuli. Ia, a o le mea lea nei ua tupu mai nei, a, ae fia taitai, a, tautua. Ia, a lea na ou faalogo foi i se tasi foi o paaga o le matou vasega, sa ia kuliga i fafo o le faamoemoe o le maliu o le latou aiga. A, lona uiga la, e le se mea fou le mea lea a Tatanoa. O se mea ua, ua tupu pea ma tupu pea ma tupu pea. Lea la ua oo mai loa i le aso taua, lea le aso taua, ae aua le malaga mai le, le Tamaitai Palemia. Ioe, ma le isi Minisita lea na ou vaai atu i ai, o lalo o le ata lea na vaai atu i ai. Ua, ua malaga mai nei la, a, ua omai ma le mamalu o Samoa. e malaga mai o la e ula mai mamalu o le atunuu. Le taitai o le tatou atunuu, le tamaitai Palemia, a, ae lea na ula mai, lea e faalagi e latou o le, o le uluai tamaitai Palemia. A o au leai a tatanoa, o Salamasina, o le uluai Palemia, o le uluai ao lena tafaifa o Samoa. O le a la te manatu i te ita? Mea mamalu ma mea aloaia, lea ua sii mai le fale sinata, tamaitai Palemia a tatou atunuu, ma ana Minisita e sii mai, ae vaai uiga ia e fai nei, io fetaui lelei le saunoaga lea na saunoa ai Atatanoa, pei ona na i ai le tusitala lea na e saunoa i ai, e tatau ona aumai se lipoti, leaga lea ua faamaasiasi le atunuu i le lalolagi atoa. O ai la lea e aafia i i? O lea e aafia ai le faigamalo lea, faigamalo a le FAST. Leaga lea ua aafia leaga lea e susu mai le tamaitai Palemia. O ai na faia uma tonu nei? Mea na e taua ai, a, e taua ai ona fai se lipoti. Faafetai lava mo lenei tusitala, a o tatou, e tatau lava ona fai se lipoti. Leaga na tatou iloa nei mea na tupu i le aganuu faa-Samoa pe a tatou o atu i le tala faasolopito o le tatou atunuu, sa i ai lava mea ma faasalaga e ave i le tagata e faia tulaga nei, ua tatau ona faasala. Ioe, aua lea na ou manatua nei, e le ni tagata lelei foi record o tagata nei na faia faamoemoe nei. O nisi na ou faalogo ai sa falepuipui, a lenei ua faia mea a le tatou atunuu. O nisi o lea e taulamua i finale i le finale i mea faapolokiki, a lea ua mai loke mea a le tatou atunuu. A o fea ea le tatou High Commissioner a i i i i o se a o fea foi a lona uiga o le avanoa lelei lea e faasao ai le tulaga mamalu o le tatou atunuu. E le faapea ua e sau avea oe ma tagata i totonu o le fono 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 Samoa po o faapea lea ua maualuga lou tulaga ia Samoa atoa. Leai, o Samoa a ona potopoto e faigata a talanoa leaga o le atunuu ua uma ona tofi. Ia a mai nei la tagata faapenei ona ua faapea o latou le taitai komiti, ia tuu atu lea i le tulaga faa-Samoa uma ona tofi, ua le talafeagai. Ia vaai la i mea e maua mo mea o le Samoa e le tofia, a. Ua pule lava le tagata ia. O le mea lena ua maua, ua uma la le Samoa ona tofi, a ua Samoa ua le tofia. Ia, e ai mea te soisoi ai. Ia, pei o le tulaga lena, ia, a o pei o i ai lou finagalo le ata tanoa tesa, aumai tatou news i mo lenei taimi, ia ona faauma atu lea o le tatou faasoa. Ia, ua lelei Tuilaepa, o le a tatou agai loa i le i tatou tala fou o le o le o le lenei taeao. Tatou tala fou i lenei taeao, auina atu lea ia i le fesoasoani mai foi ia a le kamupani a Native Events and Harrods ma le Town Area Services i Vaitele ma Saleufi i le nofoaga o le Sana Lele Complex. Numera o le telefoni o le 24872 24874 po o le 768 0884. O le imeli hjfaolotoi@gmail.com. Ia, o le kamupani o le Native Events and Harrods ma le Town Area Services, ia, o se kamupani o lo o faafoeina e le susuga ia Tuilaepa Faaolotoi, ia, ma le faletua ia Catherine Faaolotoi. O numera na e te fesootai mai ai, ia, po o i ai se fa mafai ona malaga mai i le tou aiga mai fafo, ia ona valaau mai lea i numera na talanoa i le susuga ia Tuilaepa, ia po o le susuga ia Catherine Faaolotoi, o faauluuluga o lea kamupani, ia e fesoasoani mo oe, ia i le faagaoioiga foi o se tou faalavelave i Samoa nei. Faapea foi ona auina atu le faafetai i le tamaitai ia Miti Edwards, ia ma le au lagolago uma lava a le Blue Hearts i Melepone i Ausetalia, ia o lo o aumaia lana lagolago i luga o le tatou polokalame lenei o le maleifua mai e Samoa ma Ausetalia i lenei foi taeao fou. Le gata i lea, le susuga ia Howard Schwalger, 750 7026, ia siana foi ia kamupani ia i Samoa nei i le tulaga o i tulaga faaeletise. Ae o tatou talafou o lenei taeao. O le talafou o le Samoa Entertainment News i le afiafi ananafi, na aumai ai e le tusitala ia Leilua Amesene se faamalamalamaaga o le mataupu lea na talanoaina faafia i luga o le polokalame lenei o le Maota o Samoa Viiga o le Atua ma le Maleifua Mai Samoa ma Ausetalia. O lea tala e faatatau i se taavale fa uili o se sipi na faatau mai e le Minisita o le Matagaluega o Galuega Tetele a le Malo o Samoa mai Ausetalia i se tau e $145,000. O le tau na totogiina lea e faaaoga ai se tupe a le Matagaluega o Vaalele Savili e $50,000 ma se tupe e $95,000 faatupe i fesoasoani a le Malo Niu Sila. O le aafia ai la o le Maota o Viiga ma le Maleifua Mai Samoa ma Ausetalia ona o se talitonuga o Talafou, o lea taavale sa tatau ona lesitala i lalo o le Malo Samoa ona o lea sa faaalu ai le tupe a le Malo Samoa pe o le Malo foi o Niu Sila leaga o lea foi na alu ai foi tupe a tagata togi lafoga a Niu Sila. Peitai, na lesitalaina lea taavale o se mea totino o le Minisita o le Matagaluega o Galuega Tetele ia le Susuga ia Olo Fiti Vaai. Pau lava la le tulaga o lo o i ai nei, ia o se taumafaiga lea, ia e a o se taumafaiga lea, ia e mafai ona saili mai ai ia ma silomio foi le tatou atunuu ia i le tulaga o lo o i ai ia le mataupu lenei. E ui lava la ua aumaia e Leilua Amesene ia le faamalamalamaga, peitai, e tele pea isi fesili e tatau ona faamalamalama lelei e le alii Minisita. Muamua, a faapea o le poloketi a Niu Sila e aumai ai le seleni, aisea o le a totogi ai fua e le Matagaluega o Vaalele Sevili le $50,000 o le tiposi? Lua, a faapea foi o se poloketi a Niu Sila, aisea ua le totogiuina uma ai e le Malo Niu Sila le tau o le taavale? Tolu, a faapefea ona tatou ana totoe le tupe o le poloketi ona toe talosaga lea i ai e aumai le $200,000 e faatau ai le taavale, auā ana faapea o le taavale e sau faatasi ma le poloketi, o lona uiga e le tatau ona toe talosagaina se tupe mo le taavale auā ua maea le poloketi. Fa, e faapefea ona avea ma meatotino a le alii Minisita le taavale ma lesitala i lona suafa, ae o le taavale o le taavale o le poloketi e tatau ona lesitala i lalo o le Malo o Samoa po o le Malo o Niu Sila e ona le isi vaega o le tupe. Lima, o lona uiga la o le lua o le a lua taavale a le alii Minisita, o le sipi mo le alu ai i le galuega ma le sipi e alu ai e aeae i mauga ma fealuai i le sami ae o le sipi lava e tasi, auā na pau le eseesega o bull bars ma grills ma moli. O le ono, o mea manino e le talia e le Maleifua mai Samoa ma le Maota o Samoa lea na uluai lagaina le mataupu ma le mea e le talafeagai ua fai ona e tutusa lava le ma le malo o le Land Cruiser ma le malo o le Prado pe a faaaoga i galuega asiasi a alii Minisita. Fitu, e le o taitai ona fetaui le faamatalaina ma le faaaogaina o mea na faia i nei taavale. Ua faia nei se talosaga a le Ofisa o Sulufaiga i le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui ina ia faaleleia vave lava ni tulaga na ia maitauina mo le saogalemu o pagota ma leoleo i le toese i Tanumalala i sana suesuega na faatautaia i lea nofoaga i le aso 28 o Aperila o le tausaga nei. E 16 ni fautuaga na tuuina atu i se lipoti i le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui mo le saogalemu, aemaise ai o le lamatia pea lea o lo latou soifua mai le faamai o le Koviti-19. I le lipoti a le Komesina o Sulufaiga na ia maitauina ai, o lo o i ai ni vaega lelei ma saogalemu o lo o mataituina, peitai, o lo o feoloolo nisi mea e tatau ona mataitu pe suia foi aua lava le saogalemu o pagota ma leoleo i Tanumalala. O le feomai i potu taofia, o le popole ma le lē mautonu o pagota o lo o feoomai i potu taofia, o le tuai ona valaauina o a latou mataupu i le faamasinoga, o le lē lava po o le leai foi o mea e fai ai suega, po o tagata e asiasi atu pe avatu foi e taofia ai i le toese. Na fai ai foi se ma se fautuaga i le Pulega o le Matagaluega ia fai faatasi se fuafuaga saogalemu, lelei ma le mautū o falepuipui uma e tolu, Tanumalala, Oloamanu ma Vaiaata i Savaii, ia faigofie ai ona puleaina lelei ni faa lavelave pe o faamai pe a pepesi i totonu o nei nofoaga. O lo o faaautu foi se manatu o le Lipoti ia faamuamua pea le falepuipui mo tupulaga i Oloamanu ina ia ausia pea taiala e pei ona faataatitia mai e aiatatau mo pulega laiti i lalo o aiaiga faavao Malo. Ua faamaonia mai nei e le Faamasinoga Maualuga o le aso o le a fofoga ai o le tatou tala lona tolu, ua faamaonia mai nei e le Faamasinoga Maualuga le aso o le a fofogaina ai moliaga o se alii sa avea muamua ma leoleo Satini, Reupena Oloapu, i se mataupu na tulai mai e aafia ai se isi tamaitai leoleo ia Fepuari o le 2021. O lo o molia Reupena Oloapu a matua ia i sana taumafaiga i se feusuaiga faasolitulafono o le taumafaiga i se feusuaiga faivalea ma le taumafaiga i se feusuaiga faasolitulafono i le Ofisa o Leoleo i Fagamalo i le tausaga e 2021. O Novema o le 2021 na uluai tulai ai lenei alii i le faamasinoga ma ia talosagaina ai se fesuiaiga ma tuutuuga o le talaina o ia i tua mai i le lea vaiaso i lea vaiaso. O le maea ai o le tulai muamua o Oloapu na saunoa ai le Komesina sa i ai o Leoleo Fuiavailiili Aiken Kyle e matuai leai, leai lava se avanoa e tuua e le Matagaluega i mataupu a leoleo e tulai mai faapenei. Ua toe faaui nei i tua e le Ofisa o le Loia Sili se mataupu na molia ai se alii faifeau o le Ekalesia Metotisi mai le afioaga o Safotu i Savaii. O le susuga i le alii faifeau ia Reverend Poasa Leaupepe na pueina ma taofia e leoleo ia Mati o le tausaga na tea nei i le maliu ai o se tamaitiiti e 16 tausaga le matua Sootaga Viliamu o lea lava afioaga ina ua ia fasiina ma maliu ai. O le tausaga lava foi talu ai na pueina ai loa e leoleo mai le Ofisa o le Ekalesia i Matafele ia lenei tamalii. Sa teena lava e lea tama lona moliaga. Sa faatali foi se fomai faapitoa e faia taotoga faapitoa ma o le aso 21 o Me 2021. O le amataga o le tausaga nei na faatoa faaui ai i tua moliaga o lea tama ina ua maua i suesuega faafomai faapitoa o sootaga na maliu i le gasegase o le leukemia ae le o le fasiina e Reverend Poasa na mafua ai le maliu. O le vaiaso fou o le a toe tulai ai Reverend Poasa i le faamasinoga e tali le isi ona moliaga o le faaoolima ia sootaga. O le tala faaiu, ua faia nei se faaiuga a le Faamasinoga Maualuga a Amerika Samoa, a maea ona tuli se faasalaga o le alii o taumafai siitia, ona tipoti mai loa lea e toe foi mai i Upolu e toe tuli ai le isi taimi e faanofo vaavaaia ai i le 5 tausaga. O Siitia na amata taofia o ia i le falepuipui i Tafuna i le tausaga na tea nei. O le moliaga o Siitia na mafua mai lea ina ua ia fasi i se teinitisi o le latou aiga i le au o le suo. O le mataupu na tulai mai a o fai se inugaava malosi e Siitia ma isi o ana uo i se tasi o afiafi. Na timu ona taumafai lea o Siitia ma ana uo e agai i le fale ae faasa mai e lea teinititi ona ita ai loa lea ma faaolima ia i le tamaitai laitiiti lenei. Ae o le faatonuga na aumaia i le tinā o le teinititi sa talanoa ma le teinititi a o i ai le tinā o lea teine i Amerika. O lo o talanoa ane i le telefoni. Ina ua tuu ane se avanoa e le Faamasinoga iā Siitia e fai ai sana faamatalaga, sa faatoese o ia i le faamasinoga ma talosaga ai e fia tuli lona faasalaga i Samoa nei ma sa faapea lava ona faia. O nai tala na ua tuufaatasia aua foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu i lenei foi taimi o le taeao, ia ae manuia foi fuafuaga a le tatou atunuu. Faasoifua ia. Malo faafetai tele lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa ona o tatou tala fou i lenei taeao. Ua faafofoga foi le mamalu o le atunuu, ua logo faatuituila le mamalu o le atunuu, ia a o e sausaunoa, ia aua foi tala i mea tutupu o le a tupu tau tupu mai si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Ia o le matou tatalo, faifai pea, ia agalelei le Atua i lou soifua maloloina, maua pea le malosi, ia aua le tautuaina o le mamalu o le atunuu, ua le gata lava i Samoa, a o itufia o lenei kelope ua oo atu ai le malosi o le tatou auaunaga i Samoa uma o lo o alaala ma papaaao ai. Malo fai o le faiva i lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa, Agalelei le Atua pulepule tele, faamanuia pea mo oe ma le aiga alii. Ia, maua foi le finagalo matagofie o le poto ma le malamalama mai le Atua, ia tautua ai pea le atunuu e pei ona e galue ai. Ia, manaia ou tala fou foi i lenei taeao i le faalogologo atu foi i le tatou mataupu lea e tatou te lagalaga ai le taavale a le Minisita lea. Ia, e le, aua e toatele foi e o lo o faitio mai i le taavale lea, ia ae ou te talitonu foi lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa, o le tatou polokalame tatou te le faia lava se tala e sese, ia talu ai ia ona o lea na faaaoga le tupe a le malae vaalele e totogi ai taavale ia, ia o lea lena tatou te tau lagalaga atu. Pau lava le mea tatou te mananao ai, o le alu ae o le lesitala i lalo o le Malo, lesitala i taavale o le aseta a le Malo, pau lea. Ae e ese lou faanoanoa i le susuga lea i le faitala fou lea mai le TV lea, le TV lea lau Afioga i le Ataatanoa o le Tesa. Ou te faalogologo pea i ana tala fou e ave agai i Amerika, tulaga faapena, so ae ta te le, ae sau i luga o le YouTube. Ia, ma lota tilotilo, e ese lou faanoanoa, e le ave le tala sao i mea la e tutupu i Samoa, leaga o lea e tapuai le mamalu o le atunuu o e o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, o la e tapuai i faiva alofilima o le atunuu o Samoa. E na ona nonofo lava i atunuu i fafo, a o loto ma agaga so o se Samoa, o Samoa le atunuu e pele i le loto ma le agaga. Ae a aumai la tala e faasese ai le tapuaiga a Samoa i atunuu i fafo, ona ou faanoanoa ai lava lea lau Afioga i le Ataatanoa o le Tesa. E ese le leaga o lenei mea o le seleni ua pule esea ai le lelei ma le matagofie o si o tatou atunuu. E ese le manaia o le pese lea na imo, Beautiful Samoa. Ia, a o taimi nei, a, ailoga. Toleafoa? O lea ua te manatu foi ia Ainu, ia o mo mea ia o tagata fai news, a, ia o te ta te nofonofo lava ma taita mafaufau i le fai news lava foi lea na faia le faamatalaga i o i i o i Amelika, na fai ai lana saunoaga lena, ae te ua tali mai Amelika i le Leitio Amelika i ai, faapea mai, o lea na saunoa mai le Minisita o finalo o finalo le Minisita o Siosiomaga, e finale o lo o malu fanua faaleaganuu. Faapea loa le tala a le fai news lea, ia se o vili la lau vaega lea na, a, pei o tulaga na o lo o tupu mai, ia e le se faafitauli lava finale fou nei, o le mea lava lea na amata mai lava tatou vaavaai. Ia, o le mea foi lena e i ai foi le agaga fiafia ma le agaga faafetai i lau Afioga i le Ataatanoa Tesa, ia o lo o aumai ai tala e talitonu ai le mamalu o le atunuu. Ia, e pule lava le scafu nei e la lona vaa, ia ae pau me finale te fiafia ai au ia, ia o lo o faapena lava ona auina mai tatou tala fou mai lau Afioga i le Ataatanoa Tesa, ia lea la ua tatou ua oo loa i le agai loa i le tulaga lea e i ai nei le tatou taavale lea sa tatou talatalanoa ai. Faalogologo atu la i tatou tala fou, ia ua uma le case, o le tulaga lena, ae e i ai le manatu foi lena le Atanoa, toe faalauaitele mai lava le taavale lea leaga e le i avatua isi au mataupu na ai, leaga e i ai le mea foi lena lea na ou talanoa atu i ai, i le se tasi o foi o polokalame na faaigoaina tatou polokalame i noa leaga uma o lenei lalolagi, noa faamaasiasi ma noa faa, faaleaga ai le suafa o le tatou polokalame, ae te i ua faalogo atu, ua sau, ua le sau foi la igoa na leaga, a ua sau ai, o le polokalame o le pogisa. Ua le sau foi le polokalame o mea leaga uma le lalolagi. A, sa ou masani lava ona ou sau lea, o le tusiga la o lau petition mulimuli e ave ai lau, lau finale ia video ia na mulimuli. O sau lea tusi au, ae au kau atu loa, ua sau, sau lava sau atu na video faaiuiu mai. Mataulia e le i uma. Mataulia lea ua alu atu ae sau, ua faalogo atu, ua le sau ia le maota tulou lava, ia le maota o tiapolo, ia o le maota o mea leaga, o le maota o le a, ua le sau la le mea na faalogo. Ia pe le sau le isi polokalame lena, na pause laitiiti la lea, o le polokalame pei ua galogalo mea, a, polokalame finale ia, o le polokalame o le pogisa. A, ia ona ou nofonofo lea mafaufau, Talofa e, lona uiga ua tau mai i, a, e uma loa le pogisa disappear loa, a. I lau ai itaita faasolosologa fina lea o mafaufauga i saunoaga o nei tagata fai news, a, ma tagata o lo o faapena ona faia latou, leaga lea ua laga mai e NU ia lea foi mafaufauga ua maua foi se manatu. Na amata le polokalame Ua uma ona faaleaga mai foi ia tulaga faapena, ia, la tipi puupuu, ia faasolo mai le suafa o le polokalame, ia ua uma mea leaga o lenei lalolagi ua faaigoa ai le Maota o, a, le Maota o Samoa Viiga o le Atua. Ae la e ta te mafaufau, e le o se Maota o se isi, o le Maota o lo o i ai viiga o le Atua. A, a lea ua faaigoa e lenei tagata i igoa leaga uma o lenei lalolagi, ae fai mai luga o lenei live, ia ua uma ua alu alu lava, ae te i lava ua ou faalogo atu, A, ia, e oo foi i lau tusi na avatu ai le tusi foi lea faatulafono i ala o finagalo o le Tulafono Loia, ae lea fofoga mai le mamalu o le atunuu, nofo lelei lava ma gumigumi, a, gumigumi ae tulou lava, ae tuu i tua i le fale e le taua. I ana faamatalaga faapea, se ta te ofo taita i le le faaaloalo o nei tagata i le Tulafono a lenei atunuu. A lea la ua sau nei, ua sau nei, ua faalogologo atu Tanoa, Ua sau ua le sau le maota o Meleaga, tulou, ae te o sau fai mai o le maota, se, se o le maota o le pogisa, a. Ia ua faapea loa, ia, faafetai lava le Atua, toeitiiti lava, aua e uma loa le pogisa, disappear loa, a. Ia lona uiga la. Ioe, ua aisea mea ua le toe faaigoa ai i le maota o tulaga foi nale? Ia, ona e a? E faia sina malosi o le Tulafono. A, ia, lea la tatou agai ai. Ia, lea la tatou vaai nei, ia la ou te faatalitali po o afea e disappear ai, aua o lea ua sau, o le ata lena o tauleleia, a uma loa le pogisa, te le iloa la po o le a se isi mea e soo ma le pogisa, a talanoa, a o au ia, o le galo atu loa, a, a uma atu loa. Ia, pei la o le tulaga lena, ae ou te iloa, faafetai tele lava Tanoa mo tatou tala fou. Lea ua maua atu i lau matou faalogologo atu, a, ua e aumaia atoa fesili nei, Ia aemaise lava fesili nei, e mafai ona e faalauaitele mai ata tanoa faamolemole i le taavale lava lea a le Afioga i le Minisita lea. Ia, malo lava faafetai a foi i le Toleafoa. Aua leaga o au lea, o lea ua ou tuu lava, o le a savali le Afioga i le alii Minisita i lana faamatalaga lea na oo atu ia te oe, ia, mai le isi sui faasalalau lea i Aukilani. Lea ua faapea mai, o le a agai atu le Minisita lua te talanoa lelei i le mataupu lea. A. Moi. Ia, ae ua ou te i la ananafi, ia ua ou vaai ai i le, i le, a, i le tala fou lea mai le vaega lea a le Samoa Entertainment. A. A lea la ou te vaai atu, lea la, lea la ua kalakala i i ia le mataupu. A. Ae a lona uiga, ia ou te iloa la, ia ailoga e alu aku. Ailoga la e alu aku, a. Ona i ai lea o lou manatu faapea, po o se mea foi lele faapea e faatei atu ai oe, aua ne i e toe talanoa i i i le mea lea, a. A o le mea lea, e serious mo tatou uma lava Toleafoa, a. Aemaise lava o le Afioga i le alii Minisita, o le tagata sa finau foi i taimi a o tulai mai o se, o se, a o se tagata foi lea e agaia le Malo sa i ai, Ioe. a, e matautia foi le finau a le, a le Afioga ia Olo sa i ai, a. A lea la ua tulai mai i le, i lea la ua tulai mai le tofi, a. E lea e faatoa tea laitiiti lava, ia ou te logona, e le atoa se tausaga ae amata loa ona faagaioi le mea lea. Faagaioi la le, ia, ia le, ia le, ia le vaega lea, a. Ia, Aua o lea la ou te mafaufau au ia Toleafoa, lona uiga a le, ana le laga ia nei le mataupu lea, a, e alualu ai lava faapea foi lele e tuu ai lava i lalo o le, e ese le igoa e alu ai, a o tupe a le Malo ma le poloketi a le Malo lea e, e a foi ma faaaoga tupe a le Malo e, e a foi e fai ai. Ia, a o lea ua, ua foi a, a lea ua, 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 ua faaaoga ma lesitala i lalo o le suafa o le, o le a foi o le, o le, o le a foi o le, o le Minisita lea. A, sa ou vaai foi o i ai ananafi foi lele, le a foi le, le lesitala foi lele o le taavale lea faapea o lea ua lesitala i lalo i le afioga i le Minisita. A, o le tulaga lena lea ua i ai. Ou te faafetai pe a faapea o le tulaga tonu lena. O le mafuaaga tonu lava la lena, o lea ua toe ave ai nei fesili nei, ia i o i le Matagaluega foi lele a le, le, le Ofisa o le, le Ofisa o, o, le Ofisa o Niu Sila i Samoa nei, a, i aiaiga o mea faapenei lea e, aua o mea na, e faigofie lava foi ona saili mai. A, ona saili mai ia aiaiga o poloketi nei, a, o poloketi lenei, aua o le maitau atu i ai, ia, o pei lava ona tau, tauina atu foi i le i tatou talanoaga muamua ia ma le taeao nei foi, a, a faapea o le, o le a foi o se, o se a foi o se, o le taavale lea e sau i lalo o le poloketi lea, ma o le poloketi e, e faatupe a le Malo o Niu Sila, A, e leai lava ma se mea o le a gaioi mai ai fua le Matagaluega o Vaalele Sivili e aumai fua se $50,000, aua o la foi e i ai latou galuega e fai. Tatou malamalama uma lava i vaega nei Toleafoa. A o le fesili la lena, o le a mea ua aumai ai fua ia le tupe a le, a le Matagaluega o Vaalele Sivili e fai ai fua le tiposi foi lele o le, o le, o le taavale lea? A, o tatou malamalama foi i mea uma Toleafoa. A faapea o le a faatupe e le Malo o Niu Sila se poloketi, ae na i ai se fuafuaga e aumai ai se taavale, a, e aumai lava faatasi uma i le taimi e tasi ia mea ia, a, e faaaoga foi lele, a, ma totogi, a, ia a o le mea faapea, aua o le mea la lea lea ua oso ai ia le, ia, ia, ia le, ia, ia le tuufesiligia o le mataupu lenei, ona e ese le aumai o le, o le $50 mai i le Matagaluega o le Vaalele Savili, e faaaoga e 50,000, a, ia, na toe aumai foi laia o le funding foi lele agai i le poloketi lea a Niu Sila lea sa, sa, sa faaaoga ai, lea faapea na totoe ai ia, totoe ai ia, ia foi ia se seleni, a. Ae manatua lelei, ia le tulaga lea, a, ua uma ona seki le tau o le, pro, o le, o le project, la ua uma lelei ona seki le tau o le project, o le, o le, o le tupe foi lena, o le a faaalu ai e Niu Sila. A, a o le mea la lea ua ou faalogo nei i ai, fai mai o, e le i uma ona faaaoga ia, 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 ia seleni, a, lea la la ua toe apalai ai foi lele aumai e faatau ai loa le taavale lea. A, o mea na foi lele o lea e le o manino ma faamalamalama leleina. Ma e o i ina foi lea e avatu ai le fesili i le Afioga i, a, i, i a foi, i o i le Malo o Niu Sila, faamalamalama mai le tulaga tonu lava o le faataunuuina o, o, o vaega nei, ia ona maua ai loa lea o le avanoa e toe fesiligia ai loa ia le Afioga i le alii Minisita i le mataupu lava lenei a la, la, lau Afioga Toleafoa. Ae o le taavale lava ia, a, e leai lava ma se eseesega o le Toyota Prado ia ma le Toyota Land Cruiser, tutusa lelei, a, vagana lava ua i ai mea ia o bull bars, ia o mea foi lele e puipui ai ia, ia, ia tioata o moli ma mea faapena. Ia ae leai lava se eseesega, e malosi foi ia mo galuega, aua e le o ni galuega foi e aeae i luga o mauga, ia pe ae alu i luga o le sami ma tulaga faapena ia, ia, ia galuega ia o le o, o Matagaluega, a, Matagaluega ia o galuega, galuega a le Malo, ia na o le fealuai lava i luga o auala tetele, a, se i vagana ai la ia, ia foi ia, se i vagana ai la Matagaluega foi lele, e i ai Matagaluega ia o fesootaiga, aua e manaomia se taavale lelei lava e agai ai i luga o mauga, e aeae taavale na i luga o mauga, a, e matautia ia le tulaga o i ai. Ia, e le manaomia e le, e le, e le, e le, e le, e le Afioga i le Minisita ia se taavale faapea, a. O le mea foi la lena, ia fesiligia ai foi le tulaga lea Toleafoa. Oi. A Tatanoa, ua manino lelei lau saunoaga o faafofoga le mamalu o le atunuu. I le agaga maualuga ma le agaga faafetai, Malo lava le tautua i le atunuu e ala i le lipotiina mai o mea ia e tatau ona malamalama ai le atunuu. Talu ai ona o le susuga ia Olo, o se tagata sa tatou matamata ma silamaioa foi lea i le mamalu o le atunuu i tausaga ua tea, finau i le amiotonu. Ia, lea la ua tuu mai ia te ia le amiotonu o le Atua, ia lea ua tatou faalogologo. Aua o ia folafolaga na faapea e susu mai, ia a o a la nisi mea e sau mai ia o lea ua uma ona faasalalau mai luga, a? Aua o mea ia lea sa tatou talatalanoa ai. O le mea moni lava ma le faamaoni faapea e lelei lou mafaufau a talatalanoa, o le e tasi lava lata faalogo i le sau o le news lea ma le faamaga mai i le taimi na finale, o le mea muamua ona sau i lou mafaufau, ua uma le poloketi a Niu Sila, ua uma. A, ua uma. Ia, lona uiga la, o le sauga o le deposit of le taavale, e $50,000 mai lalo i le vaalele savili. A, ia, o le tulaga lena, $50,000. Ia, lea la e saolele lava lau saunoaga o faafofoga le mamalu o le atunuu, o le a le mea ua lua ai ia tupe? Lona uiga e tatau foi ona lua auna o le taavale. A, e tatau la taavale a Niu Sila, a, ia, toe taavale a Samoa, a, aua o le tupe o le tupe a Samoa le isi deposit ai, ia ae faaatoa i le, i le, i le tupe a le poloketi. A o le poloketi lea, ua uma, a tanoa, ua uma. Lona uiga la pei e foliga mai ua faatau e Niu Sila le taavale e feluai ai le tatou, a, a o le tau la o le taavale a tatanoa, faalogo atu, e $200,000 a Niu Sila lea na totoe, a, o le tau lena na faatau ai. Ia, a liliu la le 2000, le 200,000 na Niu Sila i le tupe Samoa, oka o se tau o lenei taavale. Ia, a o le tau o le taavale e te faalogo atu, ia pe na o le selau, fia, fa, fia foi le tau lena e taua? Lata i le 2000. 145. 145. A 145 la tālā Samoa le tau o le taavale, toese mai la ma le tupe Niu Sila la lea fina lea. O fea la ua alu i le isi tupe? Aua o lea ua tatou talanoa loa i mea mama. A, pe a tatou talanoa loa i mea mama. O lea la ua totogi le 50, aua o upu lava ia la e aumai le news. Totogi le 50,000 a le vaalele savili, lea ua toe faafoi. Taatia mai loa la ia lea, aua lea ua toe faafoi la le tupe. Ia, se o talanoa la le 50,000 lena, a o le 200,000 Niu Sila la lea, pe o le tupe lena lea e saunoa mai ai le fai news lea. 200,000 Niu Sila a tuu la le tupe Samoa e fia e tanoa? A 200,000 lea ia po o le 300, po o le 300, 320,000 tālā Samoa. Ia, se mea faapena. A faapea la o le tupe lena, toese mai la le 145,000, o fea la ua alu ai le isi afa i luga atu a? Po o se mea o 170, o fea la ua alu ai le 100, o fea la ua alu ai? O le mea lena e taua ai la, pe a faapea lea ua aumai la tou fika, aua o le mea lenei, leaga na fai atu le manatu leaga o lea ua aumai le fika, e le faaseseina le tatou atunuu i ni faaupuga faapea o le 200,000 Niu Sila, e le o le tau lena o le taavale ae tatanoa, e 145,000 le tau o le taavale. O le fesili la, o le mea ea la, faafetai tele ae tanoa, o le a ou le talanoa umi la i le mataupu lea, se i toe fesiligia lava le Ofisa o Niu Sila, ia ona tatou tatou talanoa manino ai loa lea o le tatou mataupu lea i le Aso Sa. Aua e manaia lava se mai o se, tai pei foi o le mea lea na ou faalogo atu e fai se lipoti a lau vaega ia na faia le polokalame i finale i Niu Sila i le sisiga o le tatou fua, ia aumai foi la se lipoti finale, ia ona tatou talatalanoa, na iloa loa na maua loa lea o le au a le paipa. A, aua o fika ia ua fai atu ai se faamatalaga, o fika ia lea na ou faalogologo atu ai i le news lea na sau mai i Samoa, o faamalamalama mai ai, ia, la ua tatou iloa e 200,000 tālā Niu Sila ua manino, a o le fesili, e fia la le tau o le taavale? O le tali, e 145,000 tālā Samoa. A toese mai la le 145,000 na po o le 150, le uiga la tatou tilotilo i se mea o le fia, o le 170,000 Samoa pe a faatusi Ia, ae le gata foi i lea, o le tupe ea e toe faafoi ae talanoa pe a uma se poloketi. Ia, pe avatu foi i le Tala o le Tupe. A o le mea sili ona faauma atu se faamatalaga a Tatanoa, ua pasia e le Kapeneta. A. Lona uiga, ua matuai aafia ma le Kapeneta i, a, Ua pasia le, ua tala ia lena mai le news. Lona uiga la, o la e i ai uma lava latou i luga o le taupupulega lea. A, afai la ua tatou iloa, ia, ia ua tatou iloa uma auala faaalatua pena lea a tatanoa, o lou alu aumai le deposit mai se isi vaega a, ae faapea nei la e leai se poloketi i Niu Sila o fea mea la aumai la le afa o le tau o le taavale, a, pe a tuu se isi itu. O fea la la aumai ai le isi fia $95,000 pe faapea $145,000, o fea mea la aumai pe ana faapea la e leai se poloketi a Niu Sila na faia. Ia ona loa la e tu ai loa le e, le iloa loa, a. Lona uiga, na tau sue se mea e sue mai se seleni. Ia fai mai loa, e se seleni o totoe na i le mea na. Mai i, lea e totoe, aumai loa lena. Ia ae se i aumai foi, aumai na le 95,000, ae nei aumai uma le 200,000, ae le toe faafoi le tupe a Niu Sila ua e toe maua mai foi, a. Pei o mea faapena e ua lagalaga ai finagalo ma manatu, a. Ia ou te le iloa la po o le a le mea o le a susu mai sau e vaai au, ae vaai atu e leai ni pulu o i ai. I. I. Ua, o le isi na tulaga Toleafoa o le vaega foi lea ua, a, o la ua i ai le taavale ua uma ona assign i ai. I. A, lea ua i ai le taavale foi lea faa-Kapeneta lea ua uma ona assign i le Afioga i le alii Minisita. A. I. A lea lava ua toe agai foi e toe faaalu le isi tupe a le Malo. A, po o le tupe foi a le Malo o Niu Sila, e toe faatau ai lava se isi ana taavale. A pei o mea na e tatau ona maioio lelei. A, aua o le mea foi lena lea e fia ave ai le fesili agai i o i le Ofisa o Niu Sila. O le tulaga foi lea, a, aua e moi lava o fesoasoani a Niu Sila, ae accountable foi le Ofisa o Niu Sila i le faaaluina, le faasoasoaina o ana seleni lea e aumai i lalo o ana fesoasoani. A, e tatau foi ona maioio lelei lava le faamatalaina lelei ia o, o mea e faaalu i ai tupe a Niu Sila, aua e responsible foi latou i le la foi, i le latou foi au togi lafoga. You know, e le mafai lava la ona, ona i ai nisi vaega foi lea e, e fe mafai ona fealofai ai nisi. Aua faapea o le, o le, a faapea o le tupe lea, o le tupe foi lele o le, o le poloketi, a, ia e leai lava se mea o le a toe talosaga ai fua ma faapea mai, o lea e totoe le tupe a le poloketi e aumai e faaaoga, a, aua a totoe se tupe a le poloketi, o lona uiga o se isi poloketi, a, lona uiga o se isi poloketi sa involve ai foi ia, ia Niu Sila i Samoa nei. Ia pei la o le, o le, o le tulaga lea faapea, ia leaga o lea sa toe le tupe o le poloketi, aumai e, a foi, aumai e faa, e fai ai le tau o le taavale lea. A o le fesili la, o le a la le mea o le a lua ai fua ia taavale a le Afioga i le alii Minisita e faaaoga i le faatinoina o lana galuega? O lona uiga e ese le taavale o le a ave i o i le, e ave i le Malo, ese le taavale i i ia te ia. A, aua o le faamatalaga lena lea e sau nei i le tele o tagata. Ua fia lava ia so o fealuai ia le alii Minisita i le taavale, a, ae leai lava ma se ma se faamatalaga e aumaia po o se faamatalaga e faalogo i ai ia, ia, ia se isi foi lea. Faafetai lava aua o lea na maua lava tatou faamatalaga a faamaonia lea e mafai ai ona tatou talanoa i mea nei, aua lea fai mai le toatele, ia lena ua atoa nei le lua i le tolu vaiaso o fealuai i le taavale a na faatoa faamalamalama ifo ia foi i, i, i le isi polokalame. A, faatoa faamalamalama ifo i le isi polokalame. A, ae foliga mai foi, Ia o le mea foi lele na o le tau aao lava i le tamaitai fai lipoti, ia faapea alu loa faamatalaga lena. Ia o le mea lena lea e tilotilo ai i ai, aua leaga e le faapea, aua o le mea, ia e faapea lava ona fai lava tusitusiga foi lele, ina ia maomia mai se faamatalaga tuusao mai ia i latou o lo o aafia i mataupu lenei a Toleafoa. Moi lelei, o le isi mea sili ona taua, a, ia ua le, o le, o le, o le ua alu tini ia taavale lagululi. Ia, ua, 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 i o i faamalama, ia, a le gata foi na, o le number plate o le taavale. Ia, na fai mai la ia lea o le taavale lea Lusitala, a le mea la e sili na o, o faamatalaga. O faamatalaga ia a tatanoa lea mai, a lea e tatou te iloa uma lava e le faavaleaina tatou i faamatalaga Mai foi lele, tatou, o lea foi ua mai ia mea ma tatou tilotilo atu i ai. O le mea moni lava tatanoa, afai ae lesitala le taavale tumaoti, private, a, ae faapea mai, ia sa sili loa ona private uma taavale a Minisita uma lava, a. e aua ne i toe tuu ai ni mea, a, o le a mea la ese ai le taavale, le taavale lea? O le a ou le talatalanoa atu i le vaega lea se i uma ona e fesiligia le Ofisa o Niu Sila talatalanoa, a o le a ou talanoa atu i uiga o mea. O le a mea ua ese ai le taavale lea mai taavale uma a tagata o le Malo, taavale a Matagaluega a le Malo? O le a mea ua fai mai ai? Lona uiga tau mai le faamaualuga o lenei Minisita pe a Aua e faigofie lava talatalanoa. E le o se tala loa se faamoemoe, a le o se tala se faamoemoe i luga o Matagaluega a le Malo, e tatau lava ona tuu ai le number plate o le Matagaluega lena. Ae tuu ai faailoga foi na mataitusi ia e tau ai le Matagaluega. Ae afai foi na le e private, na le, e le ala tatou te iloa. O fea ni mea i lalo o le matagala nei, o la e lesitala i lalo o le Matagaluega, ae sau le number plate e private. La ma la ua le faapena ai uma la taavale o Matagaluega uma lava. Fesili na, o le isi fesili a fena lea a talatalanoa, o le a mea ua, ua o taavale private, e mafai ona o latou vali latou faamalama faapena. Aisea? Aua o latou taavale tumaoti. A o taavale a le Malo, ia, a lea ua vaai atu nei i lea taavale, ou te le vaai atu ai i taavale a le isi Minisita o faapena. O i e faamaonia ai, o le tele lea o pu lea i totonu o le faamoemoe lea tatou te talanoa ai. E faafetai tele lava talatalanoa. Faafetai tele lava, malo le tapena, malo foi aua o lea tulaga lea i nei, o le mea lea e lelei ai le tatou polokalame, o i ai le tatou sui faapitoa i Samoa, aloaia, ia, o le, o le, o le pisinisi, o le tulaga foi lena o le polokalame o le, o le Go FM i Samoa, o lo o i Samoa, e vaavaalua ma le Maota o Samoa, Viiga o le Atua. Lona uiga, o lea lava e fina le talatalanoa, o lea tatou te talatalanoa mo le silafia o le atunuu, aua le tau faavaleana Samoa, aua le faavalea e le isi Samoa le isi Samoa, fai mai o le a sau nei i Ausetalia. Ia, a lea la talata atu lena i le tatou ofisa lena i le finale, e finale e tatou te aiai kuava ai. La sao le mea talanoa, aiai kuava ai. Ia, ae ui i lea, ou te iloa la faauma i i se manatu a talatalanoa. Ou te iloa foi lea ua oo mai le taimi e alu ai Toleafoa e alu e faigaluega. O ananafi, e le i faigaluega Toleafoa. Mea lea na umi ai tatou polokalame ananafi. Ia o nei, faamalulu atu ai. Ae o le a faauma le tatou mataupu lea i le Aso Sa, la maua, a maua se fesootaiga ma le Ofisa o Niu Sila, a, ia, ona mai loa lea faamalamalama. Tatou o pea, tatou o pea i le, seia oo lava i le taunuuga o lenei mataupu e suesue, leaga sa suesue foi mo mea o laptop foi na lea na maua foi i tau tetele na ave tai fia ia afe lea na alu i laptop ia na suesue. A, afai lea na suesue, le a mea e le mafai ona suesue le taavale lea? Ae le o le faipule lea Toleafoa ma Ataata na tele lana faitio i laptop na lea na fai ai galuega a le Malo. A, e le o le faipule tonu lava lea lea na faitio i le tulaga lea. Ia, a o mea o la e faaaoga e le Malo. A, a lea la ua oso ia toatasi, toatasi. I lenei toeitiiti oo i le miliona. Fai mai le saunoaga a FK, ua tatau foi na tofi se Komiti Suesue aseta a le Malo, a, a le Malo, po o fea e o i ai tupe a le, a le atunuu, taitai a, a Lealailepule Rimoni, le Komiti, le Komiti lena, a, ia ua tatau foi ona sue, fai se Komiti, sao ai la FK. Ioe, e le, e le gata i le Komiti lena, a, lea e saunoa mai le Afioga ia Tosa, e le gata i le, i le, le Komiti lena a Ainuu, a, a o le mea lea ta te fuafua ai i le tulaga lea i nei ia, ia mea ia le, ia pei na le ia le Vaega Faaupufai o le, o le FAST, lea foi e le suea ni latou tupe, a, pei o le tulaga lena ta te vaai ai a talanoa. Ia, o lea la ta vaai ai, o la e sosolo lava le, le taamilosaga lea. O la e sosolo lava, ua oo mai lava i tatou fua, ua oo mai i polokalame o le pogisa, ia ua oo mai i tatou taavale pogisa, o lo o sosolo lava le, le faamai lea. E tatau lava ona taofia. A talatalanoa? Ia, moi lelei lava. Tatau lava ona taofia. Moi tulaga. Ia, a ua le mafai ona taofi e, e isi media faasalalau, ia mafai ona taofi e le Go FM. Ia ma le Maota o Samoa viiga le Atua faauma atu ai upu a Toleafoa ae atatanoa ia ae toe fia saunoa ia la e i ai le 5 minute ia a leai ia mo le avanoa e te faatofa mai ai le mamalu o le atunuu lea foi la faatofa Toleafoa ia a faapena foi ona faauma loa e Ainuu le tatou ae tatou talatalanoa le tatou mataupu muamua lea po o fea ua oo i ai o taumafaiga ia ma se fesoasoani atu foi i le tatou polokalame nei. Ae o le avanoa lea Atatanoa. Ia, malo faafetai Toleafoa. Ia, e faafetai foi i lenei avanoa. E i ai foi nai mataupu mafai ona tatou faatalanoaina, ia ona o le galuega lava lena e suesue ma tuufesili. E leai se mea foi lea faapea na o lou sau lava faapea mai, sole fai le mea lea, ia ona fai loa lea o lau tala fou. A, e tele lava fesili e tatau ona tuu, ona tuufesili ina ia malamalama lelei ai se mea ma mautinoa lelei lava ia o lo o faataunuuina pea ia fuafuaga lelei, ia aua le, le faatautaia foi o le tatou atunuu, ia e pei ona i ai foi i le, i lenei vaitaimi. E le o se tilotilo masei le tatou mataupu o lo o faia nei, a, ae o le tulaga foi lea tatou te o e saili le mea, le mea tonu ma le mea moni. Ia, ae faafetai mo le avanoa i lenei taeao a Toleafoa ma Aeanuu ma le susuga ia Mike, ia, ona ua tulai mai foi, ia, aua foi a tatou tala o lenei taeao. Ia, avatu le faafetai foi i le mamalu o le tatou atunuu, le au taputapuai, ia, o le au tusitusi o le tatou polokalame, ia malo faafetai i lo outou auai mai i lenei taeao. O le matou tatalo, faamanuia le Atua i fuafuaga uma lava a le tatou atunuu i so o se tafa o lenei lalolagi. Toleafoa, lau susuga Aeanuu ma lau susuga ia Mike, ia faapena ona faamanuia mai le Atua i o tatou aiga, ia o nuu ma o ta, ma afioaga taitasi, ia ma le mamalu o tatou fanau, ia ma le tatou atunuu aoao i so o se tafa o le lalolagi. Ia manuia lava le agai atu i le faaiuga o lenei vaiaso tatou te i ai. Ia tatou toe feiloai foi, ia i le afiafi o le Aso Sa o lo o muamua, ia ae ia manuia lava ia fuafuaga faia o lenei aso. Faamalulu atu foi i se upu le tautamalii, ia ua tautala foi ai i lenei aso, ia na o se taumafaiga lava e faamalamalama ia ia tatou mataupu o lo o talanoaina, ae ia manuteleina le tatou atunuu i le agai atu foi i le faaiuga o le vaiaso, ia tatou toe feiloai ai i le Aso Sa o lo o muamua. Ae faasoifua ia. Ia, faapena lau Afioga i le ataatanoa o le Tesa, ia o le a tatou maea tasi e tusa ma lau saunoaga. Tatou toe feiloai foi i lea aso, i le Aso Sa, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lou soifua ma so matou ola. Manuia lenei aso, ia ae faasoifua ia le ataatanoa o le Tesa. Faasoifua ia. Soifua ia. Ia, o le tatou polokalame lena le mamalu o le tatou atunuu i lenei, i lenei taeao, ia, i luga o api o, o foliga, faapea foi ia le tatou YouTube. Faafetai tele i le tou faasoa faaaloalo, tufatufaai faatamalii i luga o tatou tusitusiga. Ia, viia le Atua i mea uma tatou te faia i lenei aso, tautau ai le paia ma le silisili ese o Lona Suafa, atoa foi ma le tau faamaninoina o mea piopio ma e le fiafia i ai le Atua. E tatau ona fai mea e fiafia i ai le Atua, ia fiafia foi lea ia te outou ma matou uma, aemaise lava le manuia lautele o si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Ia manuia lenei aso i faiva ma tiute, faapea foi le mamalu o le atunuu i faiva ma tiute i lenei aso, so o se falefaigaluega i luga o le auala, ia i ai le agalelei o le Atua mo outou uma. Le tapuaiga a le aosinasina i laoa ma maota, faatasi pea le Agaga Paia o le Atua ma outou, e maua ai le fiafia ia te outou. Tatou toe feiloai i tatou polokalame i le Aso Toonai i le itula e 7, a o lenei taimi faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini Ausetalia. te ea mai Iesu, talu.